Vaurawng zun thil, vaurawng tlaunak buan tual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. I April thla ni thum kum thong hnih kum 20 kum nga kan phan i hi tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi atu kan au cuahmah mi atu lio kan ram kan ram chung i lihnin hartuarmi hna an dirhmun le an sining hi khua lamhla deuh a cuanmi paohpaoh nih khan cun Kawl lei kan ram lei hnu hmai hermi paohpaoh nih khan cun kan theih dihmi kha a si i khakha a kenkip in vawleicung ram kenkip in atu hi an van kan zuan hnawh cuahmah lio a si. Kha lio ah kanmah le kanmah zong hi ai zuan hnawh kho dirhmun ah atu hi a dirmi kan si ahcun cun van i zuan hnawh ve kha kan hopaoh kan rian cio si i mah vialte tu lio hin a kenkip ah fundraising ka tuah cio a si tikah cheukhat kha khoika ah thawhnak thei lem lo i ka ti i theih lo ruang i a um sawh dingmi hna kha kan um khawh caah khan ka vaurawng zong hi mah kha bawmhnak buantual bawmhnak kutka ongtu ah khan van i ser ve usih kan ti i hi vaurawng vaurawng zong in mah hi tlang ka van au ve le mah le zawn cio ah mah le naihniamnak zawn cio ah khan kan i tel cio i bawmhnak kan rak piak cio kha number one a biapi mi si. Cucun hika kanmah vaurawng hmang zong in mah i bawmhnak hi rak a kuat duhmi nih van kuat khawh a si ti kha kan van aumi kha si i khakha rak thei cio hna usih law hi tluk in kan ram nih a tuar atu i dothlennak ruang kan tuar hi a tuar a tling cang. Vawleicung thil tuarmi ah khan a tling cang. Cu pinah atu i lihnin nih a fak tukmi lihnin nih a kan van kan den ṭhan tikah hin a chim awk hi a har chim ding hi a pit cang. Bia cu a ti va chim hlei awk zong khi um lo tiang khin kan tonmi harnak hi a har i kha caah khan zeital zeital hi cu kan tuah khawhmi um ahcun thazaang chuah khawh rak zuam cio hna usih. I dawtnak timi hi a herh biknak zawn ah hin dawtnak hi a langh a langh cem caan a si i atu atu tluk in kan ram nih a kan herh caan, kan miphun nih a kan herh caan hi a um lo. Caah cun hi zawn ah hin dawtnak a neimi paohpaoh nih cun um sawsawh loin khoika khoika tal ah khan cun thazaang rak chuah cio hna usih ti kha kan kan van i cah chim cah duhmi a si i zeihlan cem ah ka hin update tete zong hi kan i hliphlau deuhnak hnga ding ah khan zan tiang zan tiang hrawnghrang zong kan van chim cang herh si le khi kan dik zong khan kan van tar ṭhan te ko lai i ka hin zan ah khan ka chim rua lo tiah ka ruahmi zong kha ka van chim pah hna lai. Le tunai ah Sui Lian Zing Hakha khuathar sinin dollar 100 lihnin hartongmi hartuarmi hna caah cun Van Duh Ceu Pu Van Duh Ceu Lungding sin dollar 100 cucun Zan ah khan Nawi Tling timi kha Nawi Tling zahnih in thawhmi kha a rak lut ko. A rak lut ko timi kha van, van, van chim ka van duh. Cucun Pu Awm Thang family sin dollar 100 mah kha a rak lut ko. Cun Par Dim dollar 100 kha kha khi na van a van fiang deuh lomi kha ka van nolh ṭhan kha kha le Mawi te le kha cu nangmah zawn ah khan na van update ve ti la le mu van ka chiah rih ko law. Si tu cu ka hin tuzan ah Reverend Dr. Sidu Kam hi aman kan ṭhutpi khawh i a cungah kan i lawm tuk. Anih hi kanmah Khrihfabu kan pastor a si. Nai cikua kan hnu nai nai cikua te ah khan open heart surgery in a fak ngaimi i ṭang bak cheu viar mi. i surgery khi si i khi ṭih zong a nung ngaimi har zong har ngaimi khi si i atu hi a van ṭhawn ka te a van dam ka te khi a si i zapi sin zong ah a chuak lang tuk ngam rih lomi dirhmun a si nain hi bantuk caan ahcun kan herh ning paoh pei kan awan kan neih ve hauh cu ti in rak kan ṭhutpi khawh caah hin a cungah kan i lawm tuk i amah caan ka van pek lai i amah nih lung um bia a van kan chimh pinah khan thlacamnak zong kha a van kan neih piak te lai i cuticun kan caan kha kan van hmang lai i amah kut ah caan upatnak he ka van sawm. Si, tuzan ah Vaurawng zun thil in atu bantuk kan ram Myanmar ram ah harnak tonmi kong he pehtlai in tlangaunak van tuah tikah keimah pumpak zong kai tel kho ve i lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzaan a rak tel khomi vialte zong nan sinah lawmhnak van chim ka duh. I tutan kan tonmi thil hi Kawlram chung i hi tluk fak harnak lihninhnak a van i chap hi cu Kawl ralhrang hna kuttang ah kum li reng lo kum li kum li le thlakhat kan ti lai cu te le ni thum hrawng cu tluk tiang i harnak kan ton lio le mitthli he khua kan sak lio ah hi bantuk thil a can hi zeitindah si khawh van ti lo awk khi a ṭha bak lo. Zeidah Pathian nih a duhnak si hnga ti zong khi van ruah ngai awk in a hung um. Le ho paoh thil a cangmi vialte, cucu a thi lomi vialte hna kong zong a thongthong in an van chimmi le innlo a rawkmi le hi vialte vawlei a kak i lam a kak i a rawkmi thil vialte hna van hmuh tikah hin lung a ṭha lo taktak a si. A bik in Kawlram lei ah si sianginn ka in khua sa deuhmi hna le a ṭhu dirmi hna nih cun ramdang a ummi kan fale nih fiang ngai tein nan theih ko lai. Kanmah cio zong Rengkun ah sianginn a kaimi kan si hna tikah kum tampi ummi kan si. Kan tlunkalnak peng a si. Thanuam tein caan kan hmannak, khual kan tlawn i thanuam tuk i kan umkal tawnnak vialte kha atu ah harnak fak tuk lihninh ruangah an van ton a si. Cucaah thinlung in van ruah ah khan a thimi vialte kong hna zong van ruah tik le innlo a rawkmi hna vialte van zoh tikah khan khi thinlung khi a ṭha hrim lo, ngaih a chia tuk hringhran. Kawlram hi nan theih bantukin hika hi cu a central nak bik a si. Mandalay le Mandalay Division le Sagaing Division te hna, Makuai te hna, atu Naypyidaw cu Mandalay Division chungah hei um i khati bantukin Kawl mipi an chah ngainak minung population zong a tam ngainak si. Hika hmun ah khuasami vialte hna hi Khrihfami kha cu an um lo tluk ah kan chiah hna lai. Zeicahtiah Mandalay ah hin Lai Church pawl, Chin Church pawl pakhat hnih ei ti bantuk deuh hei um tiin kan chim lai kanmah kan hngalh khawhmi level in. Kha te khan Naypyidaw zong ah khan a um lo tluk ah a cang i sihmanhsehlaw tutan ah hi bantuk thil a cangmi kan van thei tikah khan Naypyidaw hin Chin Baptist Church Naypyidaw hna cu si khika hmun ah rianṭuantu Reverend Pa Hrang he kan chawnh tikah dot thum a simi kha dot khat a tang ah a tla i a pil i cuticun voi ah an biakinn zong kha a rawk dih ti tu kha a van ka chim i cucun amah pumpak tu nih cun aw Pathian huhphenh in kan him a ti le kha bantuk i khatluk rawknak fak lakah khati himbawm tein kan Laimi Pathian rianṭuantu hna an rak um kha Pathian huhphenh si. Khatlei kam ah minung minung nunnak he biapi cemmi minung kan dam i kan nun hi zeitluk in hla sunlawi ti tu kha kei zong nih ka hei hnemhnak si. biakinn te hna pawl cu voidang ah si Bawipa nih a sak ṭhan te ko lai ti tu khi kan hnemhnak si. Cucun Lai Church, Lai Baptist Church Mandalay tu cu a him ti khin ka theih i sinain sa thawng hmung inn hna tu cu rawk ti bantuk khan a rawk pah ti khan kan theih i kan hawi kan kom ṭha simi sa thawng hmung hna zong nih kha bantuk Laimi vialte chaklei Laitlang i a zaw le fak vialte Mandalay sizung an kal i khati khan an biakinn ah a zawfakmi paoh an zohkhenh hna i sibawi sin an kalpi hna i kha bantuk ministry a tuahmi hmun ah Bawipa rian a ṭuanmi cucun khaka i vai ah mepianh hmun niamnak i Baptist Church a pehtlaihnak ah GS zong a ṭuanmi a si tikah khin hi bantuk dirhmun an phanh te hna kha si kan Laimi hawi nih hrimhrim nih khan thlacam piak an herh taktak timi Laimi chungin a dangdang kan hngalh lomi zong tam zong um hna salong hngal hlah le sinain a lian le khati Khrihfabu member fiangfai deuh in biakinn a neimi hna kong kha ka van chimmi si. Thlacam piak an herh taktak timi kha van chim ka duh. Cucun atu hika hmun i Kawl a ummi pawl hi Khrihfami atu ka chimmi cu mi tlawmte khi vai ah an si hna tikah a tangmi vialte mi tampi cu Buddhist an si. Buddhist an si, Pathian zum lotu an si hna tikah khatlei ah hi bantuk in voi le khat ah thihnak an van ton tikah hin zum lotu hna thi hi biaknak mit in cun kan zoh ahcun khi zaangfak ngaingai khi thlarau mit in cun an si fawn. Cucun Pathian nih amah muisam i a ser vemi hna minung ṭhiamṭhiam an si. Khi Pathian an theih rih lo hmanh zongah Pathian muisam a pumi an si caah khan minung Pathian sermi minung an si ve khan mah na hngalh lo zongah hi bantukin harnak an van ton tik hin khi zumtu hna kan thinlung nih cun si thlarau mit zong in van zoh deuh zong a hau ko i cucun miphun sinak zong in cucun Kawlram ah kan chuahsemnak hmunhma ah hi bantuk harnak a ton tikah cun si hmun dang ka dang i ummi vialte a bik in kanmah Chinmi Laimi nih cun zeitin in dah hi bantuk lio caan ah khi annih Kawl majority mi tam bik a simi hna nih harnak an ton lio caan ah zumtu a simi Khrihfa simi kan miphun hna zong nih hin awka kan neih khawh lai, zeitindah Pathian ṭhatnak kan langhter khawh lai i kan ti khawh tawk bawmhnak te hna zong kan tuah khawh lai timi kha biatak te khin van ruah awk kan si hna. Le cucaah cun tuzan zongah atu bantukin Vaurawng nih hi bantuk in bawmhchanhnak caah hartuarmi hna, thi lomi hna, innlo rawkmi vialte le riahnak hmun umnak hmun nei lo i khati i lam cungah a itmi pawl kha tampi in va si hna sakaw kha vialte caah khati ban hi bantukin vaurawng zun thil nih tlang au tikah hin tuzan ah kan bia a theimi vialte hna zong nih si dawtnak thinlung taktak in nan kut rak sam u law ti kha sawm kan duh hna. Hihi kum 2008 ah khan Narkis thlichia kha a rak hrang i cu lio ah khan te Narkis thlichia ruang bak ah khan khi ting khat le thong 38,000 an thi ti tluk khin kha lio caan i thil a cangmi kan rak hmuh Kawl Kawlram ah mu le kha kha cu rili a naihnak lei kep kha rak si le kha caah khan kha lio caan ah khan khi Kawl cozah nih khan an rel peh ti lo caah a si ti bantuk khan an ṭial i tam tuk an rak thi kha bantuk kha an rak ton bal cang. Kha bantuk lio caan zong ah khan minung zong kan tlawm deuh rih lio si bu ah Khrihfabu min in cun CBC USA hna zong nih khan phaisa te kan rak i khawl hna i kan rak pek hna. Atu zong ah hin si kan office lei khin cun tlang con au ko le Khrihfabu min in cun kan thawh ko lai bu ah hi bantuk caan bawmh herhmi kan ram le kan miphun lakah a um tikah khin pumpak nih khi Khrihfabu ah a tho thiam ve lomi a tho thawh caan a nei kho lomi nih khan hi bantuk caan ah Pathian sinah thluachuah Pathian sinin kan hmuhmi thluachuah kha lawmhnak chim caan hi a ṭha bik si. Hi van vaurawng zun thil hi kha bantukin bawmhnak peknak ca dingah bawm donhnak tuzaan ah hin hong si. Tuzaan ah hin rak a tel cio law hitihin bawmhnak he rak pe cio hram u ti kha chim ka duh. Minung nih harnak kan ton caan ah khin te kanmah nih kan tuar lo hmanh ah zeitindah Bawipa nih lam a kan hruai kan kilven i thluachuah a kan pek ti kha Bawipa thluachuah rel caan khi si ve. Bawipa thluachuah kan hmuhmi kha aw hi bantuk harnak a tuarmi caah ti khi dawtnak zawnruahnak le zaangfahnak thinlung he khakha Khrih thinlung kan timi kha si le bawmhnak kan van pek tikah cun tlawmte cio kan pekmi kha mi tampi nih kan pek tikah cun a tam tuk hringhran tawn i cu tikah cun khi san a tlai lai lo timi zong khi a bupi in hmunkhat te ah kan pekmi nih khin san a tlai takmi ah khin khi a chuahter tawn. Le cucaah tuzaan ah hin kanmah Chinmi Laimi vialte nih khan tuzaan ah kan tlangaunak theimi vialte nih khan hi kong ah hin rak i tel cio u, kut rak samh cio u. Hi bantuk kan ton tikah kan hmunhma kan ram a si, khi kan mother country a si. Cucaah cun kan chuahnak kan ram te nan nu le nan pa hna kum no deuh nan caah an ṭhanlianhnak an i semnak hmun hmun le ram ah hi bantuk harnak a tlun tikah si fanau le vialte nih pek khawh le tel khawh kha van a zuam cio ti kha sawm kan duh hna. Le biachim pe awk zong kha a um si le chim zong kan chim ṭhan te lai i thlacamnak ka van nei ta lai. Lianngannak le sunparnak khatmi kan Pa Pathian, Bawipa na sermi vawlei hi kan Pathian Bawipa, minung nih kan Pathian Bawipa a hman kan thiam lo ruangah Bawipa kan Pathian na sermi minung hna kha sa le ral bantukin meithal he kan Pathian Bawipa ai dawi ai kap i ai that ai nawngmi zong kan um ṭheo i ral zong hi vawlei cungah ral hi voi tampi Bawipa a chuak i minung na sermi hna zong hi million in Bawipa kan thih caan he kan tuanbia nih hin a kan chimh. Kan Pathian Bawipa cu ti ṭhiamṭhiam in na sermi vawlei ah Bawipa khuacaan nih a phurhmi harnak hi dawtu Pathian kan tong tawn i atu lio caan zongah kan Pathian Bawipa Kawlram ah kan hawidawt simi hna nangmah nih Bawipa nangmah muisam keng in na sermi hna kan Pathian Bawipa kan minung hawi vialte hna nih dawtu Pathian ruah lo piin chun lai cerpi ah lihninhnak a hong um i inn le lo hna an van pur i vawlei a kak i kan Pathian motor an kal lio caan zong an motor vawlei lak a pil i kan Pathian cu te cun ruah lo pipi in kan Pathian minung nunnak a thong in dawtu Pathian a thihnak caan kan van tong. Dawtu Pathian hi bantukin ngaihchiatnak a tongmi hna hi kan Pathian Bawipa chungkhar a ningpi zong an dawtu Pathian a thi lomi an um. Kan Pathian cu ti ṭhiamṭhiam in nu le va hna, nu le fa hna, pa le fa hna zong i chawn manh loin kan Pathian Bawipa kan Pathian hi lihninhnak nih an nunnak a lakmi zong tam tuk an um i kan Pathian Bawipa dawtmi hna kan Pathian i hlam manh loin kan Pathian Bawipa minung nunnak kan Pathian ruah lopi mual an liam hna hi kan Pathian minung sinak hrimhrim in van ruah ah hin ngaih hi a chia tuk i kan Pathian Bawipa hi bantuk harnak hi kan Pathian Bawipa zei caah dah kan Pathian hi bantukin rammi hna nih Kawl ralhrang nak Kawl ralhrang hna tuahsernak ṭhalo in kum li chung kan Pathian kan nunnak le kan Pathian kan innlo vialte le kan Pathian Bawipa kan neihchiah tiang nih kan Pathian Bawipa sunghbaunak kan ton hlei i hi thil a can hi Bawipa zeitin hme nangmah nih na ruah hnga ti tiang hin Bawipa mi tampi hna thinlung ah hin a cuang ko. Nangmah tu nih Bawipa na theih dihmi si. Sihmanhsehlaw nang cu kan Pathian Bawipa harnak caan ah kan Pathian na si zungzal. A kan bawmtu na si zungzal. Mitthli a tlak caan ah kan Pathian Bawipa mitthli a kan hnawttu na si zungzal. Atu bantukin kan Kawlram ah thil a can tik zong ah hin Bawipa kan Pathian nangmah nih na hngalh dih i nangmah nih a ṭha bik in dawtu Pathian Bawipa hi bantukin kan ram nih a tonmi thil hi Bawipa na khaan ko lai ti hi nangmah tu kan bochan i vanchia bik in kan ruah lio ah kan chim khawh lomi nangmah thil ti khawh ṭhawnnak cu kan Pathian Bawipa kan ram cozah hna hi bantukin minung kan hriamnam nih tei kho loin hi tluk caan a kal tik zong hmanh ah hin kan Pathian nang nih cun hi bantuk harnak hmanh zong hi kan ram i thlennak le kan ram hi Bawipa kan Pathian ram ṭha le ram nuam le kan Pathian hmailei ah na pennak a tlunnak ram zongah siselaw ti zong kha Bawipa nangmah nih na timhtuahmi zong a si kho ko. Na duhnak kan hngal kho lo nain dawtu Pathian Bawipa hi bantuk ngaihchiatnak kan ton lio ah kan Pathian Bawipa nangmah nih kan Pathian Bawipa hi bantuk ngaihchiatnak tongmi vialte le harnak a tongmi vialte kan Pathian Bawipa bawm kho ding le an mitthli hnawt kho ding in tuzaan ah Bawipa na mi a ngaitu vialte hna zong nih Bawipa dawtnak he minung hawi zawn ruahnak he nangmah nih na sermi hna minung tlaihchannak thinlung he kan Pathian kut an van samh khawh cio nak hnga le kan Pathian Bawipa hi bantuk in harnak kan ton lio ah kan Pathian kan miphun hawi hna kan Chin miphun hawi cheukhat hna biakinn zong a rawkmi zong a um i harnak a tuarmi zong an um ve i kan Pathian Bawipa nangmah nih kan Pathian umpi hna law Bawipa himnak pe hna law kan Pathian Bawipa nangmah nih kan Pathian na ṭhawnnak in huppheng ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian ngaihchiatnak kan ram i a tlungmi vialte hi kan kan ram mitthli ah dawtu Pathian a cang i hi kan rampi hi dawtu Pathian nangmah nih van sersiam ko cang law hi bantukin dawtu Pathian harnak a chuahpi lengmangmi Kawl ralhrang kan Pathian Bawipa minung nunnak a la pengmi minung thinlung a pu lomi vialte hna zong nih Bawipa zeiti lam in lam khatkhat in kan Pathian minung hawi zawn ruahnak zong an ngeih ve i harnak caan ah atu bantukin Bawipa bom zong thla peng in tuchun bantuk zong a voi 19 tiang tiang bom an thlak rih ti bantuk kan van theih i kan Pathian hi bantuk thinlung hi bantuk thihnak ngaihchiatnak ton lio zongah minung a nawng a that pengmi ralhrang hna hi kan Pathian Bawipa minung hawi kan Pathian Bawipa nih kan tei khawh hna lo caah Bawipa nangmah thil ti khawh ṭhawnnak kan ram ah tlunter law kan ram hi dawtu Pathian nangmah duhnak ah ser law hi bantuk ralhrang thinlung a pumi vialte hna zong hi lam khatkhat in dawtu Pathian nangmah nih kan ram thlenpiak in hi hna pawl rianṭuannak cu donghter hram ko ti zong ah thla kan cam i kan ram mitthli hi Bawipa nang nih kan hnawt ko sawh tiah Khamhtu Jesuh Khrih min na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pathian. Amen. Siseh si kan kan i lawm tuk hringhran. Ci tangka van thawh mi tete zong khan nan van um hna i ka kha kan au hnawh chan cem cu mah kha si ko ti lio cun an herhmi vialte lak ah man herh cemmi cu hi tangka hi a si i an dirhmun cu kan theih cio bantukin hika hin video khoi ta screen share ka van tuah ta chikkhat te an dirhmun hi ka hmuh khawh tawk te kha kan ka van langhter ta la le. Hin Mah kha a kenkip ah tikhan vawlei a cimmi, a thi colhmi zong cu an va tampi i a nung rih ṭungmi cawl kho loin tikhan zeitin hmanh in van chanh chuah colh awk zong ṭha lomi a nenhtu hna thil hi seh a ṭhawng taktakmi seh la dah lo minung thazaang i van thlir cawi khawh ding zong kan si hna lo. Cucun hiti van i chanchuah tikah khan leivawr nih khan a chilh chih thluahmah hna tikah khan khi rianrang in minung van i zuan hnawh awk bak kha a ṭha lo. Minung tam taktak kha khi thazaang khi a van hau. Cheukhat cu khati an i chanh hnawh an i zuan hnawh cuahmah lio bu bak ah khan tikhan an nunnak a liam. Le khi an si khi a vang taktak i cu dirhmun ah cun tu hi an um i cheukhat cu khoimaka zawn khin a chung khin inn chung bantuk khin aw an thong au thong kha rak kan bawm u law rak kan bawm u law ti thawng kha an theih i a ti kha kan kan va lut la ti awk zong kha a ṭha lo an au thawng cu an theih asinain va zeiti va va luh awk kha a ṭha lo hriamnam neih a hau a ningcang deuh te i luh a hau kha tikah khan an lut kho lo an aw thawng kha a din chin lengmang a donghnak ahcun cuka hrawng lila cun a thumi rim khi a hung nam cang i nili nga a hung a zarh nawn a hung phak tikah khan tu cu aw aan te a thei au cuahmah mi hna aw kha rim thu ai cang cang tu cu thutnak rim ai cang cang le hi tuak ko so minung minung cu hi men men kan si ko i bawmh khawh lo ah khan cun bawmh kha kan duh ko hna nain i bawmh khawh bak kha a si lo. Le kha bantuk dirhmun zong i a dirhmun hna kan ummi, kan tonmi, kan tuar cuahmah mi hi chimpit vansang taktak khi kan si lo kha a si i cucaah zeimati tal zeimati tal in atu ah khi innchung hmanh ah khin aftershock timi lihnin a hnu i a van i hnin pah lengmang mi nih khin i atu tlu tlu sawn sawn a ummi thil kha a van hninh khawh lengmang rih caah khan innchung zong a riak ngam loin khuatual khualai ah an herh cemmi hi Kawlram cu kan theih bantukin fikfa tam tuk i Chin se khuai hei ti bantuk fikfa si hei ti bantuk cucun uh, khiangthong hei ti bantuk cucun emergency i minung nih nu le bang hna cu an thil puan zong a tliak dih khi tak hupnak mu pa cu kan vai ning deuh nu hna cu an tak i huhnak hmanh khin nei huaha lo khan cuti bak cun nunnak ca khan herh ning poh khan ṭhut le to ve le um kha a hau mi kha si i khakha zeiti hmanh khin minung thinlung a kengmi nih cun saram kan si ṭung lo le i zuan hnawh lo awk a ṭha lomi dirhmun ah khan atu hi an dir cuahmah ko rih. Mipi nih an phak khawh deuhmi hna hmunhma in um. A um hmanh nih an phak khawh lomi hna zawn ah khan har a rak tuar taktak mi kha tu an tampi rih tu hin i thei cawk zong kha si lo, i phak cawk zong kha si lo. Cucu atu lio kan dirhmun kan ton cuahmah mi kha si ti kha kan lung mitthlam khi man cuanter cio hna usih law i kan hi update te kha ka van tuah ṭhan i cu cun Mawi te zong nih khan Pu Van update khan van tuah le cu cun Mawi te nih khan hla hna khan nan kan sak piak ta la le ka kha vai ah kan karlak ah khan mu khan ka hin Mangvel ceu tlangrua ni zan zong a thawh cang tuzan hi a van i nolh ṭhan dawr 50 i tlangval ṭha taktak se nih hi vaurawng ah hin tangka a van thawh cemmi tlangval ṭha kan neih kan neih chun ti ko sel kan palh theng lai lo a cungah kan i lawm tuk. Cucun Tawk Ceu, Pu Tawk Ceu, Hakha Cawbuk sinin lihnin har tongmi hna caah dollar 100 kan i lawm. Pu Heng Vung Hriangkhan sin dollar 100 lihnin har tongmi hna caah thawhmi van thawh tawn lengmang mi nan si hna kan i lawm tuk. Pu Siang Cung dollar 100 a si an zong thazaang chuah lengmang mi si kan i lawm tuk. Sang Bik sinin dollar 50 lihnin har tongmi hna caah na van thawhmi kan i lawm tuk. Ngun Ceu Thang ka ka van chim cang rua ka ti dollar 200 ka vial kha update ke ka sin i ka van tuah khawhmi si lo. Si kan tonmi hi a hi ngaihchia tukmi si caah khin kan i lawm ti vial tiang lawng kan chim lo voidang bantuk kut hna hi kan beng lem lo le a ruah zia rak thiam si law kan i lawm tuk a thomi cungah khan ti tu kha van chim ta ning law Pu Van na update ding na neih ahcun van an tenh ta ve le cun Mawite zong update ding na si le van tenh chih si law hla hna zong cu van kan sak piak si law cu khawh cun caan kan van kalpi ṭhan rih la. Ka nei lo he Dr. Boy. Cun Mawite nangmah. Se keimah pakhat update tuah ding te ka van ngei. E hika ah khin nungak Lalrimmawi nih lenhnih a tuarmi hna ca ti 60 kut a van samh. Cungah kan lawm. Cun a hlan in siseh atu tiang cun a hmailei zong in kut a samhtu nu le pa u le nau u le nau hna hi bantukin kan ram nih har harsatnak phun hnih le phun thum a ton cuahmah mi Na aw dim tuk rua mawi te. Na aw na aw kha din. Na aw dim tuk ai thei lo aw. Oh, okay. Atu hin nan van ka thei kho atu hin nan van ka thei kho ma? Cu zong kha dim rih. Thang deuh vak cu hau. Sinain na speaker kha na sound system te kha van in pe deuh le se. Okay. Asala sala. Za cang aw tu cu van thang. Za cang te. Oh. A hlan ka chimi kha cu nan van thei kho pah ko lo ma? Thei Thei kho lo. Thei kho lo ma? No. A hram thok lo. Thei pah ko cu. Siseh a van update a van tuahmi lawng tu kha ka van nolh ṭhan lai lai kana kai hin nungak le rimmawi nih lihnin a tuarmi hna caah khan 60 a kut a van samh. Cungah kan lawm tuk ti kha update ka van tuah khawhmi van siseh. Cun hlasaknak le khan ka van kal colh ko la. Hi ka van sak dingmi hi sian a um lo Lairam ti si. Lairam a ti ko natein atu kan van ṭhutpimi kha cu kan ram pumpi huap khan kan van ṭhutmi si caah khan Kawlram cu kan ke kan lamhnak hmunhma zong a si caah khan tuzan kan hlasakmi hi Lairam lawng kha si lo khan kan ram pumpi khan kan sakmi kha a van si timi zong kha ngaitu siseh satu thinlung khan van van chia kho dih ding khan zong khan ka van in sawm hna. Simnak Lairam ka cuanmi fing le tlang hei khik i pe khuapau chuak khuari mui kan zuanmi fing le tlang cizil hna ku cuan zuan ah mi lung le Lairam len an nuam hringhran siang na um lai lo. Lungthawh thai rawlfung voi hna hmun zat lai ka thi rua he ai tlan cu in mi tuan tuan nak le chungkhar ti la kan ton i chuan rawl kan van dum pa in pa le hra kan vun ei cu ram nuam kan ti zalang mawl ai ra na dawhnak ni iang te an phil kho cio lo an i tinmi na dawhnak te cang hnu cun ram sang leng sang mi zong ni sian na um lo lai ram kha kan ngai em ti. Bia hna usih. Mawite hi a qualify bak mi si. Canada ahcun an bochan cemmi a bik in youth mino lei kap ah khin a zei lei kap ah khan general in an hruaitu a si. Fimthiamnak lei zong in amah tawk in ai za. Pumrua muisam aw-an zong in ai za. Vei nutling nuza taktak a si. Varong team ah tu biatak tein a kan kan dirkamhmi cungah hin kanmah zong hi kan i lawm taktak i thazaang tampi kan pek. Na hlasakmi zong a ṭha kan i lawm tuk. Mah belte na voice na sound system hi kan duh ning in a suai deuh vak lo le hitin van van i rep kho deuh se cia kan lung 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 di riam deuh rih lo sound system kha ti kha kan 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 ṭhangcho ko la kan kan i lawm tuk hringhran ti van chim ko van duh. Ka hin update te he biapi tuk mi si caah khan Sui-ma Sui-ma sinin dawr 50 lihnin hartong mi hna ca ti na van kuat mi kha update ding pakhat te ka van nei ṭhan le te cu ka van update ṭhan le kan kut hmanh kan beng ngam lo tu lio cu rak kan ruat thiam u la kan i lawm tuk ti khan kan chim ko lai i kha a si pum mawi kha na van chu ko le nang na aw an kan van thei rih lo le nangmah nih khan ti tui kan ve khan caan zong khan nangmah nih va kan kalpi lo lo a ṭha deuh lai dah ka ti kei hi khat le khat lei ah message te ra pa le kai kai tui pa le nangmah nih khan van kan mong la nangmah kut atu caan van in pe ko ning. Ye, se Dr. Bawi ka lawm. Kei hi nai hrawng ka van i manh tete hi a tlai pah rian ṭuan lawi a tlai i hawi hnu deuh tuan ka van in zuan hnawh tawn hna i se ka lawm. Rak kan zohtu mizapi nan dihlak cungah lunglawmhnak ka van chim hmasa. Kan i lawm taktak. Zan fate an vaurawng thazaang rak petu miphun le ram a dawmi hmunkhat te ah vaurawng team he a ṭuan ṭimi kan sinak kha nan langhter peng i kan i lawm taktak thazaang nan kan pekmi cungah. Cucun a pahnihnak ah tuzaan ah hika hin kan pa pakhat a simi Reverend Dr. Sidu Kam a hmurka kan van theih lonak sau vaurawng ah na kan ṭhutpi lonak a sau cang i kan i lawm tuzaan ah na van kan telpi khawh i ka pa Pathian nih damnak an pek na van kan telpi khawh kan i lawm taktak. Asiahcun tuzaan kong he pehtlai in tuzaan ah lihninh ruangah har tuarmi kong caah hetchet tiah vaurawng a tlang kan au i kadang hmun dang cio zong in a lam kip in hmun kip in ṭan cio kha a si i zahan zan zongah zeimawzat kan hun chim cangmi Chinland Council nih an timhtuahmi kong zong kha zapi nih kan hon i fiang. Cun biaknak lei tete zong nih a lam kip in hetchet tiah ṭan lak kha a si. Le hi zawn te pakhat te van chim ta ka duhmi cu vaurawng zong ah hin kan hon au ve tikah hin a pe kho paoh nih ka dang hmun dang i pek nak zong a thei ve lomi zong tampi an um ve. Le kha bantuk in khan atu bantuk in harsatnak hi tluk fak i a tuarmi hna an um lio ah Daite i um loin bawmhchanhnak a duhmi hna nih an bawmh khawh hna lo tikah mah kha bawmh khawhnak hnga ding caah lam pakhat kan hon sial khi a si. Le cucaah mi tampi nih atu lio ral kan doh lio a si. Hi bantuk harsatnak te hna hi cu ramkip nih a billion billion a million in maw phaisa tampi a kenkip lo an bawmh ko hna lai ti kha ruahnak zong a um kho. Asinain bawmhnak kan timi harsatnak a tuarmi hna bawmhnak kong ah hin kannih cu Khrihfa zumtu kan si bantukin Bible chirhchan zong in kan kal a hau i cu pinah cun atu bantukin mi harsa re a theimi atu bantuk ṭah aw le ai aw a thang komi A bawmchan khotu ding dirhmun kan si ko nain zeitluk tam zong khi va bawm ko hna seh. Nangmah hrimhrim, keimah hrimhrim kan i tel vemi te kha a biapimi si. Midang bawmhnak kong a duh le zeizat zong va bawm ko hna seh. Midang bawmhnak kong ah nang le kei nawl kan nei lo. I tel midang bawmhnak kha nang le kei kan bawmhnak a si lo. Kan i tel ve lo tinak si. Cucaah cun hi bantuk ah cun midang kha mi va bawm hlah u ti i a chimreltu An ummi hi ka khuaruah a harmi si. Nan kup chamh hlah u hi zawn ah hi zawn ah ti bantuk harsa ca te hna i hi tluk a ṭap ai hrammi ca te hna i nan kut samh hlah u ti Laimi chung i hechet ti a chim ngam vemi le ca hna ṭial ngam vemi au ngam vemi te hna kan ummi hi ka khuaruah bak hi a har. I anmah nih an va pek lo le an va bawmh khawh lo cu an va bawmh duh lo cu phundang va siseh midang nih tuah duhmi tuah an duh cukmakmi hechet aa tel kho lomi hmanh nih an lung a fah i an ngaih a chiat i rianṭuan kho lo chawva nei lomi hmanh nih hi tluk i bawmh a herhmi hna a bawm kho lomi ca hmanh i a fah na lak i a bawm khotu dirhmun si ko nai bawm hna hlah u hi bantuk ti bantuk te hna i kanmah Laimi hrimhrim kan hmurka te hna in a chuakmi hi cu ka khuaruah ka khuaruahharmi thil pakhat cu si ve hrimhrim hihi cu i cu cu hi bantuk tete hi kan miphun lakah a um pah lengmang i hihi hi Pathian a zummi Pathian a ṭihzahmi hna le midang cungah dawtnak le zaangfahnak zawnruahnak a nei vemi hna nih cun hi bantuk bia hi cu ngaih ding a si lo. Na ti khawh tawk te fangkua fanghra 20 30 chawva naa tel khawh lo zongah thlacamnak zong in siseh a phunphun in na ti khawhnak lam in mi harsa a simi paoh cu zeitluk tam ti a um lo a tam kho chung tam in harsa mi hna bawmhnak le hi bantuk i a re a theimi hna a ṭap ai hrammi hna hnemhnak caah cun a tam kho chung tam in naa tel khawhmi kha na caah a biapi. E khatu kha kei cu forhfial kan duh hna i naa tel khawhnak hmunhma paoh ah hi bantuk harsa bawmhnak ahcun aa tel khomi si tu i zuam ti kha tuzan ah rak kan zohtu mizapi mi tampi mi harsa a bawmi mi rethei a dawmi lawngte mi tampi nan si. Asinain hi bantuk lakkar tete ah hin hi bantuk zawnruahnak a nei ve lomi minung zong hi kan rak um ve caah cute cu siaherhnak kha van chim ta duhmi si i tu caan ah kut a rak samhmi te zong nan um i kan i lawm. A chuak zat paoh te kha hi ka hin ṭha tein kan hei kuat ve ko hna lai. Zahan zan ah a kuatnak tete zong kha kan pehtlaihmi hna zong kha kan chim cang kha voi tampi van nolh lengmang kha an min le an rianṭuannak kanmah vaurawng hmunhmai van nolh lengmang kha a rem tuk ah kan ruah lo caah khan zahan zeimawzat cu kan chim cang caah khan hika tuzan ah nan rak thawhmi tete kha si khawh chungin haizan kan van au rih lai i khan cun kan hei kuat colh ko hna lai hika hin a chuakmi zat paoh kha ti kha mipi nan sinah van in theihter ta hna ka duh. Ka lawm tak a si ahcun keimah nih caan ka van pe ka van tlaih colh a si si ahcun a lakkar ah update kan van nei maw ta in? Um ti lo ke cun ka van update thlu ko cang. Ka van Ka nei rih lo kei. Oh. Ka nei ve rih lo. Siseh siseh si a um zat paoh a chuak zat paoh tete kha lunglawm tein ka in mi harsa caah hngak rih ko si law. I hika hin ka pa nih a van kan ṭhutpi tu zan ah zeimawzat zong cu bia a hon kan chimh cang i atu bantukin harsatnak a tongmi hna le cun hi tlukin kan ram pumpi buai le ral kong ah lungrethei le vansang i um lio cuahmah atu bantuk harsatnak an hon tuar tikah hin atu i tuan deuh ka hon chimmi nan rak chim cang le chim cang lo ka thei lo nain pakhat te van in hal ve ka duh chihmi cu atu Chinland Council nih Chinland acozah nih ti ko si ulaw Kawlram phaisa in ting thong khat te kha ngaihchiatpinak hi tuarpinak ah hin kan i tel ve lai ti kha cathanh khan hun chuahmi kha si i mi tampi nih a phun zeihmi kha an um ve. Mi tampi nih a conglawmh a thangṭhatmi zong kha an um ve. I kha zawn te ah khan mipi nih hi zahzah bawmhnak hmanh an nei cang ti bantuk phun khin a phunphun in lungfim pipi zong nih khan a timi zong kha kan um ve. Kha bantuk te kha si tikah khan bawmh chommi nih ziah an bawmh ve hna hei ti bantuk te zong kha si tikah hi zawn te kha zeitindah hi kan pale nih ting thong khat Kawlram phaisa in harsami hna bawmhnak an tuahmi kong ah hin na hmuh ning te kha van kan ka van in hal ta duh cute cu cute cu. Se kai lawm. A taktak ahcun vulei cung i kan tonmi vanchiatnak hi minung miphun pakhat lawng nih ton zong khi a si zung a si lem lo. Mi zei paoh nih kan ton khawhmi a si. Le cucaah cun a liamcia caan zong in vei ah hi bantuk ngaihchiatnak kan ton ah hin van kir ṭhan a herhnak zong hi a um pah le tuzan ah van chim ko ning law te a liamcia kum hra ah khan kanmah Chinram dihlak zong ah khan ruahsur cucun min cimh in a bik in Rungtlangpi a cim maw pe 1500 sannak ah a cim i kha bantukin vanchiatnak zong kha kanmah Chinmi dihlak zong nih kan rak tong bal. Kha lio caan hrimhrim hna ahcun se khi Rungtlang an a cim i Halkha khuahlun vialte khi cu inn 700 le inn 30 le inn hnih bak khi ni hnih thum chungah a fenh dih. Le kha lio caan ah khan Pathian a kan huhphenh le minung nunnak cu a, a liammi kha an um hraw lo kan ti lai. Le khatluk i ṭih a nungmi kan rak ton bal lio kong kha van chim ka duhnak ruang cu khi vai ah minung a simi paoh nih harnak kan tong i cucaah cun harnak a tong lo ding kan um lo caah midang bawmhnak kong zong ah siseh cucun zei bantuk kong paoh zong ah hin khi kanmah kan dam ah cun a za ko kanmah kan nun khawh cu a za ko timi kha cu khi Pathian nih a kan ser ning cu a si hrim lo ti khi ka ruah ning si. Le cucun a bik in minung hi a ngaingai lo ah cu tuzan ah nangmah le keimah zong hi minung umnak lawngah ṭhanchonak a um i minung kan tam lawngah phunchonak a um i minung hi tangka kan si ti usila kan palh la lo. Le cucaah cun ṭhatnak kongah, hunchonak kongah miphun hmanh hi kan a hlum i khati rian kan ṭuanṭi khawh ah khan kan miphun a rum ding a si. Cuti ṭhiamṭhiam in khi minung kan si caah kanmah lawng in minung a si awk ṭha lo i miphun kan si awk a ṭha lo i cucaah atu bantukin khi kan miphun hawi in si lo ti zong kan ti sual khawh men. Cucun Khrihfa zong an si lo ti zong kan ti sual khawh men. A ngaingai lo ahcun kannih Khrihfa mi kan si i Khrihfa si lomi sinah dawh thawngṭha kan chim i cu bantuk thawngṭha hna kan rak chim lio ah a bik in CCOC thawngṭha chimtu hna thlang Chin ram i Jesuh Khrih thawngṭha an rak chim lio ah minung pasarih hmanh nih nunnak an rak pek cu. Kan miphun hawi can si e sihmanhsehlaw atu i harnak a tongmi hna lak zong ah hin thawngṭha Chinmi nih Chin Baptist Convention a hlan cu Zomi Baptist Convention nih thawngṭha rak chimnak hmun a si ko. A bik in Sakaing, Sakaing khuapi Chinrun van Chinrun sorry Chinrun tiva thluan bang hna khi cu Mungzua khi Sakaing khuapi si. Cucu thawngṭha kan chimnak, biakinn kan saknak, khati bantukin vai ah vailamtah kan phunnak a rak si ve ko. Cuti tiangin Jesuh Khrih ruangah Pathian ruangah miphun dang cungah khamhnak tiang Pathian khamhnak zungzal nunnak an hmuh khawh ve nakhnga ti tiangin thawngṭha chim ai tim i a chim cuahmah i atu zongah Naypyidaw zongah cucun Mandalay zongah cucun atu i harnak an tonnak hmun vialte ah hin Laimi missionary cu an um ko lai. Thawngṭha kan chimnak um ko lai. Naypyidaw zongah an um ko, kan theih ko. Le kha bantukin thawngṭha zong Pathian thawngṭha zong a chim i hmun kip ah vailamtah tung Khrih vailamtah tung phun ding ai timmi hna miphun kan si tikah si bawmhnak kan timi hi kanmah Khrihfami sin lawngah bawmh cu khi Jesuh Khrih nih na ral va daw hna ti phun ah khin van la ning law kan dawt khawh lomi hna kha dawt lo ding ti phun kha lo hnga. Cucun atu bantukin kannih Chinmi zong nih atu i bia kan ngaitu cio zong nih ruat hmanh law kan chim hmasa bantukin minung hi aw Pathian hi an hngalh lo kha cu an vanchiat zong a si ko i khakha Pathian a hngalh lo ruangah miphun dang a si ruangah ti zong kha van ti awk a ṭhat lonak. Cucun vawlei cungah kanmah lawng in khi kan nun kho lo kan timi zong hi a ngaingai lo ahcun miphun dihlak i hawikomh i A bik in atu lio ram ral kan doh lio le bang ahcun cu hlan ah tlangcungmi lawng nih kan dohmi ral kha to atu cu Kawl rawn i atu harnak a tuarmi hmun vialte i khati i khi ralkap mipi ralkap a simi lawngte Kawl miphun an van i tel ve ca tu do atu tiang he ral hitin kan doh khawhnak hmanh a si cu. Le cucaah cun kan ruah dingmi cu kan cozah kan ti ko lai CC nih hi bantuk an timi hi politics sang ngaingai mi si. Vulei cungah hin khi midang dawt hi dawh politic ah a sang cem cu. Miphun dang cungah thil ṭha tuah dawh politic ca sang cu. Cucu dawh Pathian politic zong a si cu. Lekha ca khan atu bantukin bawmhnak an tuahmi kha cu neih hlei te bawmh khi dawh dawtnak zong si deuh cu. Mi an bawmh ruangah khan an nei le bawmh an herh ti lo ti kha cu ti awk kha a si lo. Ting thongkhat hna kha cu atu bantukin tangka US dollar hna cun a tampi zong si hlei lo cu. Tlawmte khi dawh si ko cu. Thil fate nih khin dawh miphun hna hi thil ṭha tuahmi nih khin miphun hna hi a dawhter i a ceuter i cuacun miphun hna hi a cawisan ko cu. Le cucaah tu, tuzaan ah hin kei nih ka ruah ning in cun midang cung i dawtnak langhter a bik in hi tluk i ram mitthli a tlak lio i zei thei loin Chin miphun pawl cu zeihmanh an tuah lo zeihmanh khi an min theih a um lo ti tiang i chimmi miphun kan si ding cu a bik in Khrihfa mi hna kan si ve ṭung le a zoh dawh lo tuk ding a si. Le cucaah tuzaan i hi bantuk an tuahmi cu kei cu ka lung a si ngai, kai lawm ngai. Zeicahtiah hi bantukin midang dawt cu Pathian nih a kan fialmi si caah dawt khawhnak an langhmi kha khi phundang in khi bia zong negative in kan ti ko la mu chim awk um lem lo conglawmh ding tu an si. Hi bantuk lio caan ah politic a sang a lianmi a hngal khomi an si tu kha si Pathian thawng an si ti tu khin kan lak ve i a ṭhalei kap in kan zoh hna i tuzaan hrimhrim bantuk zong ah hin khi kha bantuk thinlung put kha si loin khi kan miphun nih kut kan samh hi zeitluk in thla rak biapi. Atu lio i ral kan doh lio zong ah hin te atu i mipi ralkap Kawl ralkap kan timi vialte mi tam u vialte hna sining zong kha khi hei thei kho ve hna sala cu bia tampi pei chim lai cu. Kan miphun hi hmun khat te i ral kan doh ṭi lawng ah pe teinak hna kan hmuh ko lai cu. Cuti ṭhiamṭhiam in Laimi dihlak zong nih Chinmi dihlak zong nih hin hmun khat ah ral kan doh lawng ah teinak kan hmuh lai cu. Kanmah le kan tlang, kanmah le kan area, kan peng le kanmah holh te lawng in ral kan doh la timi cu zeitik chan hmanh ah teinak kan hmu la lo. Minung kan a hlum i kan neihchun te a van a hlum i chawva suingun kan pekmi te kan thawhlawm tlawm te cio kha a van a hlum tikah cun mikip hmuh ah cor bantuk a la chuang i cucu mi nih khan khi thazaang lian ngaipi khin an hmuh khawh i rianṭuan khomi zong kan sinak si. Cucaah cun hi bantuk caan ah hin hmunkhat te ṭanṭi hi a rak biapi tuk. Thil pakhat ah hmunkhat kan ṭanṭi ahcun thil biapi taktak ah kan ṭang kho deuhdeuh ti zong khi kan hngalh ahcun khi kan miphun lak zongah lungrualnak um lai i cucun miphun dang lak zongah dawt kan a hlawh venak um lai i harnak kan ton caan zongah a ngaingai lo cun an rak kan dawt bal cio ko kha te. Mirum Kawlram mirum kan timi cu Buddhist hna pen rak si deuh ko kha. Kha bantuk khan a si. Cucaah cun mah lawng in vulei cungah khua kan sa lai, kanmah miphun te lawng khua kan sa lai ti phung si lo caah hiti CC pawl nih an tuahmi thil hi thil ṭha ngai si tiah khan kei nih ka ruahmi kha van chim ka duh. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Hi bantuk tete kan pale nih nan van kan chimhmi hi a ṭha. I zeicah cun zapi hi atu hrawnghrang hi cu online hrawnghrang he ti nawn nok rulh i catial cio kha si tikah khan zapi cheukhat thinlung kha fakpi khua tuak ve lomi cah cun zeipaoh khi a ṭha lomi zong khi a ṭha ti fawite kan pa pakhat dirhmun atu bantuk na van chimmi cungah kan i lawm i pakhat keimah nih ka van peh rih lai biahalnak phunphai deuh te kha ka van tuah ta ko lai. Atu i harsatnak tonnak tonmi kong ah hin atu CBC USA ti bantuk zong va siseh cun Khrihfabu kip ti bantuk zong va siseh biaknak lei nih hin te atu bantuk atu bantuk atu tan ah thil ah hin timhtuahnak hi an neih pah cio hna lai tiah na zum maw? Asilo sile si a nei te an CBC USA hna nih an nei maw? Kha kha na van theih khawhmi a si ahcun kha ka van in hal chih le hi te biaknak lei nih hin te mah le Khrihfabu cio zong nih hi hi zawn ah hin kan daithlan awk si maw kan i tel awk cio maw ti bantuk kha kha ka van in hal hmasa. Si kai lawm. Keimah ke experience in chim ning law, mah ai phorhlawt ahcun ka ruat sual hlah u law. Kawlram ah harnak a can paoh ah hin biaknak CBC USA min in kan bawmh peng hna. Kachin pawl nih voi le khat i si thihnak tampi an rak ton lio zongah tangka kan khawl hna i biaknak nih khan kan bawmh hna. Cucun tuan deuh ka van chim i kum thong hnih le kum riat i Narkis thlichia nih Kawlram ah minung tam tuk nunnak a lak lio zongah khan i bawm in khati khan kan bawmh hna. Cucun a bik in atu ka van chimmi Laitlang i kha bantukin khi Lairam dihlak ah khan teh khi voi ah 2015 2015 i kan tonmi vawlei rungtlangpi a cimh i harnak kan ton lio zongah khan tangka cu biatak tein a bik in kha bantuk hna le bang cu Lairam dihlak ah a si cu mu a fak bikmi cu Hakha a si ko cu le Laitlang dihlak vawlei ai cheu dih i min a cim dih i cucun Kale Valley Kale Kabaw ah tuikhing bang hna kha cu vai ah an tiva kha ti nih vulei min nih a kham i cucu ai dil i a van i sat ciammam i kha kha khua vialte kha ti nih a cul dih cu tuikhing khua bang hna kha cu bang te hna zong cu keimah zong ka kal in ka va zoh ve mu le kha bantuk in Lairam dihlak ah khan thil a rak cang i Laitlang Laitlang dihlak kan ti lai Paletwa te hna tiang atu i Kalarain tipi khi ti a liam i khakha ti tam tuk a phum hna i kha bantuk a can lio caan zong a bik in ka kan Chin ram bang hna cu biatak tein kan ram a si caah kan rak ṭang i CBC USA nih hin vai ah Baptist Association Paletwa a si ah Mindat Kanpalet cucun Matu Laitlang cucun chaklei Laitlang vialte Baptist Association vialte Chin Baptist Convention a ummi vialte mu kha vialte khi vai ah dollar thong nga cio kan rak bawmh hna. A zual deuhmi Paletwa hna cu thong 20 ti bantuk an si. Halkha tu cu chim awk cu a si khawh chung bawmh lo awk ṭha ti lo. Inn 700 le inn 30 le inn hnih a cimh ko cu zeitluk in dah kan rak ṭan timi kha tu bantuk zawn ah van, van langhter kha ka duh si. Le cucu khati i van ṭan Khrihfabu te hna khi Khrihfabu tampi i hlumi kan um a rak ṭhatnak kha hi bantuk zawn ko ah hin dawh ṭhat cu. Kanmah te lawng ah harnak hi kan i tei kho lai lo cu. Kanmah te lawng in khi vai ah kan i thlopbul kho lai lo, kan i zohkhenh kho lai lo, kan him kho lai lo. Hi bantuk caan cu aho paoh i bawmh lulh i i bawmh kho ding in Khrihfabu te hna hi CBC USA te hna Khrihfabu 124 kan um i Khati bantuk i thazaang kan chuahṭi ah khin hmual cu a nei i cucaah tutan zong hi khi kan GS nih khan thawhlawm Sunday voikhat pekmi cu van pe cio u timi kha si a kan thanh ko. Le khakha an thok ve ko. Asinain tuzan ah ka chim duhmi cu kha thawhlawm kha cu zal chungah cun fanghra ca kha pek a har ngai la. Fangkul ca chuak men la lo maw? Fang hnih thum hna si men la. Le cucaah cun rianṭuannak an timi keimah nih ka ti tawnmi cu Khrihfabu nih a pekmi kha cu a tlawm tuk. Khrihfabu nih kan pekmi kha cu thawhlawm kuang i a tlami te lawng a si. Tampi zong a si kho lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu sinah peknak a hngal ve lomi le tuzan bantukin a kan theitu nih kan pek dingmi kha a rak biapi tuk. Peknak dangdang zong nan hngalh ahcun pe u ti khi mu chim ka duh i atu bantuk vaurawng hna i kan aumi zong hi khi nan theih ko i peknak caan a si ko. Le cucaah cun Khrihfabu nih biaknak nih na ka halmi zawn te khan tawi tein in let ding ka si ko nain tam deuh i chim ka hmannak a ruang hi a ruang neih thei lo pi cun zeitindah pek zong kan duh hnga i zeitindah thil a rak cang tawn ti hma mi hna a um lo ahcun zeitindah kan fian khawh ve lai ti ruang khan sau tuk hman ka chim i cucaah cun vai ah van chim pe ahcun ka hnulei background ka chiahmi khi Durban South Africa i vai ah Vuleicung Baptist World Line khawmpi kan zawh lio ah ka zawh lio ah hmaan ka thlak mi sile rili a taw bik sile makhi ka hong tlun bak i vai ah news ka van ngaih tik i Halkha khua ah khati bantukin min cimh ai timi inn hna ai hninhmi hmanthlak te hna van kan kuat mi vialte hngalh ṭhannak dingah tu background kai chia si. Le zeicahtiah kha bantuk lio caan ah khi harnak kan ton lio kha philh awk ṭha lo i atu ah vai ah kha lio zong ah khan Kawl mirum nih a kan bawmh tung ko lai cu a fiang ko cu. Le cuti bantuk ah tu zong ah kannih chinchin nih cun Khrihfami kan si Bawipa zumtu kan si caah mikip cungah kan ceunak cu langhter hau caah biaknak bu nih cun an tuah ko lai an tuah ko an tuah lio ko sinain vai ah tampi khi a chuak theng lai lo. Zeicahtiah thawhlawm pekmi khi cu aa tlawm tuk le cucaah cun atu bantuk hi kut kan samh ṭi hi cu khi kannih cu Khrihfami kan si caah biaknak nih kan tuahmi si ko timi kha van chim ka duh le rak samh cio ko ti zong kha nolh ṭhan ka duh. Kai lawm. A ṭha tuk kan i lawm. Fiang taktak in thil sining hramthok tein na van kan chim i nangmah na chim na chain fian lo thil fian lo nak in cun fian kha ṭha i a sau lo na bia chim ngaih a nuam. Pakhat tuzan kan aumi kong he van i pehtlai lo nain ka van in hal rih lai ka van i update kan nei maw update um si le van update tau si um lo si le ka van hal ṭhan ta rih lai. Keimah seh hawi hlan cu ma a um lo. Update update kan nei ho rih lo hi. Okay, okay. Siseh, a um lomi zei ti awk ṭha lo le. Te khan van hngak rih ko si lungsau tein a hon chuak ziahmah ko. I si, a pakhat te van in hal ṭhan rih ka duhmi cu uh, nangmah nih na pumpak na hmuh ning le na ruah ning hal ka van in duh ko i chim awk a ṭhat lo nangmah leikap ah chim har deuh dingmi a si ah khan cun chim lo a poi lo ti te tu kha van ka theih thiam piak ta law. Kaan hal dingmi hi atu lio i CBC USA i nai statement an chuahmi CDF supporter team kong he pehtlai in statement an hon chuah tikah mipi cheukhat kan ti ko lai cu online ah zapi cheukhat nih hechet tiah a van vuivaimi le aumi zong kha tampi kha hmuh khawh an si ve. Cucun dai te lungfim tein ṭha tein a cohlang i dai te ummi zong tampi kan um ve. I pahnih in kan um. Nai a daimi le a dai lomi in kan um i kha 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 si. Hi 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 kan miphun nih kan duh lo taktakmi cu si nain kan hon ton cangmi thil a si. Atu bantukin hmailei kan dothlennak kan kalnak ding ca zongah atu bantuk thil nih hin tampi a hnursuan khawhmi cu nihin ni tiangah kum zeimawzat a hon raumi chungah hin kum thum chungah hin a van kan hnursuah thil tampi rianṭuannak ah cheukhat ca hna cun dawnkhantu ngai zong khi a va si kho ko. Asinain cheukhat ca cun dawnkhantu kha si hlei lo hetchet tiah khan a herhnak paoh khan thawh thotho i ṭuan thotho kha a si ko. I asinain atu bantukin a donghnak bik rianṭuannak tete report an hon pekmi tete kha kan hon hmuh cio i hi kong he pehtlai in hin nang zeitindah na hmuh ning mipi sinah hi kong he pehtlai in chim na duhmi bia a um ve maw? Zeicah cun kan pa pakhat na si. CBC USA a rak hruaitu hmasa kan hruaitu ṭhing zong na si i mi vialte nih kan in upatmi na si i atu hi bantuk zawn tete kha hika online ah ka van hmuhmi kan pa pakhat a simi Dr. Cung Lian Hup nih a catialmi hna kha keimah zong nih ka share ve i kan hon rel ve tikah. thinlung hi ho cio paoh hi tu lio hi kong hi kan hon ruah tikah hin tampi khurkhua kan ruat cio caah nangmah nih na siaherhmi hi zawn ah chim na duhmi a um si ahcun cute cu chim ding in ka van in nawl ko. Se tuzaan ah biadang na van ka hal le si ṭha ngai kai lawm. I atu bantukin CBC USA nih si phaisa million 12 a tlaunak kong kha vai ah mawhphurhnak zong tampi kha CBC USA cungah cun upa cungah khan a um ko tampi kha chim um ko le mi cheu nih cun phaisa thawh duhnak thinlung zong kha ngei ti loin khi i zumh lonak ti phun in thil khi vai ah a ṭhalo lei kap in a ruatmi zong kha an um ko lai i vai ah mawhchiat awk zong kha an si hlei lo tiah ka ruah. Zeicahtiah cun an ṭan lak ve tukmi biatak te i seteimak kan chuah na ti ve lio i kha bantukin tangka hna tlamtlin lonak phundang in a hong can kha cu an thinhan zongah an mawh lo ti kha ti awk a si ko. An ngan an thinhan an lungfahnak a dam khawh ve nak hnga dingah khati bantukin chimnak caan an neih ve zong kha ṭha ko i asina tu khin khi hi bantuk thil hi cu khi kan coih la le tucun a sela le takhan si ko va ti mi nih khin thil ṭha khi kan miphun ca a chuah hlei ti lai lo. I cucaah cun kan miphun nih hmai ah kan kal i ral kan doh i teinak kan hmuhnak ding lam dawntu ahcun cang hlah selaw kei nih cun tuan deuh zong ka chim pah ko. Hi bantuk thil nih hin cun khi hnu kan pilter hlah seh. Kan i tinhmi kan kawl hi teinak a si caah khi vai Pathian nih hi pin lei ah hi bantuk a can hnu i thluachuah a kan pekmi kha cu thluachuah a kan pek ning tein thil hi a thar in a thok ko selaw tuah tuah i zuam ko selaw teinak kan hmuh tiang hi ṭangṭi ko si ti lei kap kha kei nih cun ka duhmi kha si. Le cucaah cun mi nih cucun kha khan an si cu khin vei a si ko ti aho hmanh zong kha va mawhchiat le cu bantukin ti va ti ding lei hoih khi cu san a tlai lem lai lo. Kan miphun huatnak tu, i ralnak tu, ṭumchuknak tu hmanh khi a si deuh ko lai i cucaah cun hmailei ah ṭha deuh tein kan miphun kan ram ai ser khawhnak hnga ding tu cu ka duh ngaingai. Cucun ka chim tam ngai ṭheumi cu mi zei paoh nih ningcang tein dinnak dinfelnak cu kanmah le kan si khawhnak zawn tein kan ṭanh cu a hau bak ti tu cu ka ruah bak. Le zeicahtiah biaknak rianṭuantu zong nih khi vei ah phaisa kong ah atu cu phaisa kong a si le phaisa kong te hna khi vei ah mipi tangka si Khrihfabu tangka si le hei ti i khi vei tukin ol tukin kan hman sual lo ding zong kha hmailei ah kan ralrin ngaingai nak ding zong a si tiah ka ruah le an hman ka ti duhnak khi si lo in te zei bantuk rianṭuannak paoh ah zei bantuk bu paoh nih kan ram le kan miphun ca rian kan ṭuan lio ah semrel deuh tein dinfelnak te he phaisa zong hmang si a kan tlaihpiaktu hna zong nih felfai tein hong kan tawlrel piak hna selaw cuticun hmailei ah kan ram hi dinnak kan ram ah kan miphun lakah leng selaw khi tampi i soisel awk kha um loin miphun dinnak a ṭanhmi tu kan si kha biapi bik ah ruat a selaw biaknak rianṭuantu hna zong nih ralrin ding ding zong tampi kan nei ve. Ram hruaitu hna zong nih an nei ve. Le cucaah hi thil pakhat lawng selaw a ngaingai lo ahcun phaisa cu Pathian nih million in a kan pek i hi thil lawng si lo a dang a kenkip in phaisa chuak tung le hi vialte tiang hi zeitindah Pathian pekmi chawva suingun a kengkawitu ṭha kan si khawh lai timi zong kha ruat in dinnak he hmailei ah rianṭuan khawhnak tu ah cang ko seh ti khi ka duh le thil a cang ciami zawn tu kha cu zeiti si hmanh ah zeiti kan va chim len zong ah khan kan miphun caah thil kha ai ser hlei ding in ka hmu lo i hmailei kan kalnak ding tu hi thil ṭha in a thok seh cucun teinak kan hmuh tiang kha ṭangṭi ko sih ti tu khi ka duh. Le cucu ka chim khawhmi si ko seh kai lawm. Mm. Kan i lawm tuk. Si kan pa pakhat dirhmun in kha kha hal kha a ṭha hnga ma ti kha ka ruah pah ko nain a zei si man si le atu bantuk na hon chimmi bia kha mipi nih thei tam deuh pi khin van thei si ti kha ka duh ve mi hrimhrim kha a si. Mm. Kan i lawm. I atu bantuk in thil hi atu ah thong hnih kha a si. Thong hnih tho cio ah hin kan sining hi aa khat hna lo. Kan dirhmun aa khat hna lo. A tho cio mi kha atu thil a hon tlamtlin lo kha cu ahohmanh nih kan duhmi cu si bak lo. Tlamtling hram seh ti kha kan duh dih nain thil kan i tinh ning le sining in thil a hon kal khawh lo tikah atu na hon chim nasa khan mipi lei kap ah vuivainak tete kha cu a um lo awk kha a ṭha ve hrimhrim lo mi kha a si. Zeicun thil sining zong kha fiang pupi a thei lomi zong kha kan um kho. Fiang i a theimi chung zong khan i minung timi cu i zumh lo ahcun i zumh lo khawh cio kha a simi si ko caah khan hi asinain zei bantuk thil a si hmanh ah atu cu na hon te na cha khan a liam ciami thil kha van khirh len awk le rem te van tuah ṭhan awk kha um ti lo i a si kho ti lomi thil a si caah khan kan duh lo tlamtling hram seh ti kan duh nain a hon tlamtlin lomi cung tu ah khan nu can pa can van i cuh deuh in hi hi cu a dih cangmi thil si zeitindah ṭan kan lak ṭhan rih lai ti lei kap tu ah thachiatnak lei tu ah hmang loin thazaang tu van la ṭhan i biatak tein hmunkhat tu i van ṭangrual ṭhan i ṭan van lak cio kha kan mipi thinlung put tu ah hin tam deuh in van nung kho seh ti kha kan duh cio mi si. Ahohmanh kan ruah a rem cio lo. Kan i lawm maw kan i lawm cio lo kan i nuam maw kan i nuam cio lo tlamtling hram seh ti kho paoh nih kan duh tuk lawmmam cio mi kha si. Asinain a tlamtling ti lomi thil a si caah khan ti kha cheukhat nih te khan ruah kha a si ve. Kan i lawm. Siah Pu Van le Dr. Bawi zong kha biahalnak tete le biaruahnak lei kap ah khan ca nanmah caan van la ve u law. Hawi hlan deuh ah Dr. Bawi na ready deuh rua. Mm. Pu Van. Keimah ka tuah hmasa la Pu Siang Tin Hmung Thantlang Melbourne ummi si lihnin tuarpinak ca dollar 50 cucu tuanpi khan a rak ka kua nain ka philh le tu ceu ah khan ka van fiang kan i lawm tuk. Si kutbengh awk ṭha lo le kan i lawm tuk ti khan si ko seh. Mah vial cu si ko. Na update lo ma na tuah la? Na lung um bia ka ni ka te na van chim chih la lo ma Pu Van? Ah, um lem lo. Update kha si ko seh. Si si kei hi update ding cu ka van nei lo. Si si tu zan ah si hi ka kan pastor Reverend Dr. Si Duh Kam hi kan miphun kongkau he pehtlai hin cun amah khi ai pumpe taktak mi a si i atu CBC USA a dir khawhnak hnga ding zong ah hin khi pioneer founder ti u sila kan palh liam lai lo. A rak har taktak mai hi. Khi American ram cu individualism nih khin pumpak siseh a bun siseh tam tuk khi mi thinlung a lak cang i tu lungsau tein ani hi lungsau hi Pathian nih pahrang ah a pekmi si. Le lungsau thinfualnak nih hin thil tampi a rak ti khawh ko timi tette proof nak pakhat cu hika Reverend Dr. Sidu Kam hi a si ti hi keimah pumpak ka, ka pastor zong a si bantukin ka hmuh ning khi a si ve i amah nih hin a kenkip lo in soiselnak le khi negative feedback pawl khi lonh khin rak i zuam hlah sehlaw atu i CBC USA kan timi hi a dir kho hnga lo, um kho hnga lo. Cucu keimah ka hmuh ning bak ka si. Cucu CBCUSA cu Khrihfabu 124 van ti ma cu cu van phan cang i van i kawm i keimah pumpak zong cu nai BT meeting ah khan ka va kai ve. Kan Khrihfabu aiawh in siseh cucun kap hnih in kei ka va kai. Ka va kai i hi Vaurong min zong in ka va kai ning lo Vaurong hi cu official te i i a ummi kan kan a dirmi kan si lo caah hin tlangau phu men kan si caah hin Vaurong min ngaingai cun kai awk kha ṭhat lo caah khan keimah pumpak cun Vaurong min zong ka kai chih ka ti ko nain kamkhat ah CBCUSA i ummi Khrihfabu min tu khan Khrihfa upa pakhat dirhmun khan ka va kai i an bia zong kha tikhan bia biaruahnak kan kan va kan vai tel cio hna le si Khrihfabu tampi komh in upa bochanmi hna pastor hna hmunkhat ti van i ton cu bia hi zingka ti ceuka ti awk bak in zanṭim tiang ti awk bak khi meeting hi kan tuah nain a tawi le sau hi kan thei man lo ti awk bak khin meeting ah hin kan thinlung kan pek hna. Ka tahchunh mi pahnih a um. Kei hi Prayer Ministry timi ah hin kai tel. Atu Myanmar Mission International timi le Chin Prayer Ministry ah khin kai tel tawn i khi meeting khi kan kal tawn ah khin kan kal bak khin rawl kan ulh i kan tlun tiang rawl ei lo bak khin caan ni thum chung caan kan hmang tawn i cu ahcun dinh caan tete zunzun caan hmanh khi a tlik bak kan tli i kan zung zok i kan lut ṭhan tawn. Cun an chimmi an tetekhanmi le an bia kha theih lo tlolhmi kan nei sual lai ti kan phang i kan caan khi a sunglawi taktak khin kan hmang i thlarau hruainak khin kan kal i kai lunghmuih taktak mi cu prayer ministry caan kan hmanmi khi si ka ti tawn. Atutan i Mithi meeting ah hin cu bantuk cu a si ve. Kan pale taktak nih herhmi biarong te an chimmi bia, agenda an van chuahpimi bia, ciammam te i patling pasal tiin uh, Khrihfabu le miphun dawtnak he a zeikip huap khan bia agenda zong siseh, an van chim an van relmi pawl siseh, bia ngaih lo i zun zun ma zun ta hmanh kha a caan a si lio khan cun aho hmanh kan chuak bak lo ti ning law ka palh liam lai lo a chuak bak kan um bak lo cu bak cun meeting bia kha tha tein kan ngai i zunzun caan kan zung i luh caan ah kan lut bak ko chuah caan ah kan chuak bak ko a caan kha kan heu bak lo a ruang cu a biapi ti kha kan i fiang cio i kan caan kha zing bak in zanṭim tiang tiang bak kha ki vei sunglawi man nei te khan kan hman i miphun ca ram ca Pathian ca khan ti ko silo kha khuakhan lairelnak kha ai tuah i kha ki kam khat le cun kai lunghmuih ngai aw kan miphun hi biatak tein kan si khawh tawk tein Pathian ca siseh, miphun ca, ram ca siseh, cucun ka kan khuatual kan khuatlang ca siseh, thazaang kan chuah, rian kan ṭuan cio ko timi khi a lang a lang le hi zong hi hi kan a caan te van si ca hin kan pa Reverend Dr. Sidu Kam hi founder bak rak si. Kanmah Khrihfabu si caah kan Khrihfabu nih hin volunteer in mu tam caan tampi khi pastor nei lo nga cha bak hin kan kan rak um. Le cucun sacrifice kan rak tuah ve le atu hi a phi a hung chuak cuahmah mi si le hi kan i lawm ngaingai. Atu a phunphun in ruahnak a phunphun van um tikah hi hi bantuk bu rianṭuannak hna hi a herh ki mi cheukhat biafak thachiat ruat lo deuh biachim mi zong kan um ve tawn le khana pawl khi bia lak khan khi i ṭhen cheu zong khi khua caan thlachiat ruat lo cun a foi kho mi khi si. Asinain kha bantuk tiang tiang kha cu a va um um dawh ka va si lem lo hi nu zong um lai tiah zumhnak kan nei lem lo le asinain khua caan ahcun thlachiat ruat lo deuh i bia kha vai fak faingual faingual le chimmi khi kan um tawn le kha bantuk kha cu minung phung si a um awk si ko tunai ah Dr. Cho Lian Hup i a van ṭialmi ca kha na van char i kei zong ka rel ve ciammam tein ka rel ve ka rel ve feedback zong tlawmpal cu keimah zong nih a ṭial zong ka ṭial ve le khakha Laimi hi ai rem lomi phun maw kan si kan si ko hlah maw ti kha a ṭial a ṭial asinain khakha khi cu ka pom thlu lem lo le khi Laimi tu hi ka dang bantuk ai open ngammi minung he kan rak si lo le thlachiat a ruat pengmi mi hmai zoh pengmi kan si le tu hi kan van i open hramthok tu khi si le mah kha i open kha a cohlan zia kan thiam deuh lo hlah maw ti tu khin mu freedom of speech timi pawl khi kan nih nih hin a cohlan zia khi kan thiam thu deuh rua lo hlah maw ti le kap hna khi khua khi a ka ruahter le a ken kip ah khuate kip ah khi A le B hei ti bantuk khuathar le khuahlun hei ti bantuk karlak buaibainak hmanh ah khan kan buai khim Le a bu rianṭuannak lam ahcun kan buaimi hi cu a ṭhu san lo tuk kha le cu dirhmun cu tu i kan ton cuahmah mi khi si le i ṭhit i hruainak ah hin hi hnu zong challenge tampi a um lai. Asinain thlachiat ruat turma le Pathian ṭih bu in kan kal ko a si a si ahcun thil ṭha tuah duhmi lawng te kha kan si ko caah khan khatiang tiang mualpho nak taktak cu kan phan liam lai ti khi ka hmuh ning kha a si ve le atu ah hi atu bantuk i i kan pastor zong nih a van chimmi kan Kawlram pumpi thil a tonmi a tuarmi kongkau ah kan kut a tawi bal lo ee a timi zawn te kha ka zawn te kha kanmah Vaurawng zong tu tiang ah hin kan kan phak tawk tiang cu kan kut a tawi ve lo le kha si khawh chung in mah hi Vaurawng zong hi thangchiat tu tam tuk kha kan nei ve khua caan ahcun mi negative bia kha lau si law za seh ka huam ti lo ti i ngol diam lung a chuah caan khi a tam tuk. Asinain kan ralkap hna nunnak a pe cangmi hna, thisen a luang cangmi hna le kut ke tlamtling lo i um cangmi hna khi kong kan van ruah khin i ngol awk a ṭha bak lo kan ti ruangah hin khin nih khin a kan dirter le kan kal cemo cemnak khi si le cucu kan dirhmun kha si le Vaurawng dirhmun zong in ka va kai ka van ka van tinak kha atu tiang Vaurawng dirhmun in pumuai hi ka van chimmi zawn a van thei cemtu kha si. Hliam tuarmi hna caah thlakhat ah hin dollar thonghra nak tlawm lo hi kum li chung ṭaun kan khan cang, dain kan khan cang. Cucu a herh taktakmi tuah awk a ṭha bak lomi a herhmi vialte lakah a herh cemmi thil zawn ah khan kum li chung Vaurawng tlang kan aumi nih hin dain a khan i ṭaun a lak cang i cucu rak kan theihpi u. Cucu hi pin vialte hi a ruang tampi ruangah Vaurawng hi kan thazaang a der cang caah hin Khrihfabu kip nih hihi nan hnak karte rak tenh u law zeital zeital kan tuah ve hau zakaw timi in a lam pakhat khi rak kawl law thazaang chuah khawh rak zuam cio u ti khi zapi meeting sinah khan ka chim. Cucun operation kip ah hin tlang kan au peng. A fak deuhmi operation kip ah hin cuka operation cuka operation tin tlang kan au peng i a tam a chuah chel a tlawm a chuah chel a tam caan cun dollar a ting a chuah caan a um a sawm dollar thong sawm a chuah caan a um khan nih khan tampi ṭhathnemnak a nei asinain atu hi a ruang tampi ruangah Vaurawng zong hi hi bantuk tlang kan tla awng thazaang hi a, a, khi a tam ti lo cucaah cun operation tlang kan au mi zong hi i zeitluk in dah kan ṭhathnem mipi thazaang hi a rak i funtom ve timi hi rak thei u law hi zawn te ah hin Khrihfabu cio zong nih khan Khrihfabu budget ṭhih loin a lenglei kap khin nan thiam ning cio zong hin ral lam rak kawl u law cuka operation fak dah um nan tiah cun Khrihfabu pakhat chungin thlachiat ruatmi hna nih thazaang an chuah khawhnak hnga ding lam rak kawl cio law cucun cuticun ral tei khawhnak hnga ding ah hin kan thazaang um deuh hnga timi kha ciammam tein meeting ka va kai i ka va chim ve mi kha si le cute cu report pek phun in mu atu tuzan hi report pek phun in nai BT meeting ka va kai mi kongkau zong kha ka van tenh ta duh ve le kha kha ci atu lio tu atu te hi cu lihnin har tongmi hna caah khan tlang kan au si thaizan hin cun kan donghter cang lai dah cu ahcun lihnin har tongmi hna caah kutsamh a duhmi a thinlung chungmi paohpaoh nih khan cun a caan lio te si minung le minung kan i harh lio cem caan i dawt hi i dawt taktak cu si ko cucaah cun dawtnak i zawnruahnak i zaangfahnak langhter cio hna usih ti kha ka van tenh ta duh ve mi si kha pumoi kai lawm. Hmm. Dr. Boy kan i lawm. Naitan CBC USA BT meeting in a va kal khawhmi le tu bantukin vau rawng kong tawite tawite a va si hmanh ah na van theihtermi hna kha biapimi thil an si. Kan i lawm. I kan pa le biaknak le kan pa le cingcing hi a bik in CBC USA hi Khrihfabu le pastor taktak miphun kong le ram kong i an thinlung an chiah lo ahcun kan lo lai ti kei cu ka ruah pengmi si. Cucaah cun Pathian tu nih kan pa le hmang chin hna seh biaknak lei a kan hruaitu kan pastor te hin biapi taktak hi hi a si khawh chungin dirhkamh khawh mipi lawng nih i zuam hna usih law. thla zong campiak ve hna usih law atu bantukin an thachiatnak tete zong hi kan pale hi tampi ve lai biaknak le kan hruaitu hna hi an thachiatnak caan tete hi a tam tuk ko lai ti hi ka ruat ve. I asinain Pathian rian a si caah khan thih tiang i thihnak hmanh va phan sehlaw aa tiah aa otmi rianṭuantu Pathian rian a nungmi Pathian rianṭuantu ottu kan si caah khan si. Kan pastor pawl ca zong biatak tein Khrihfabu nih thla kan cam a hau ve. Cucun anmah zong biatak tein thazaang chia loin thazaang der loin miphun kong ah biatak tein i hrimh ṭhan ve hna zong i hrimh ṭhan zong kha a hau peng ti kha kha zawn na bia lakah na va kal khawhmi cu kan i lawm tuk kan pale sin hna i vaurawng kong hna na va chim khawhmi kha kan i lawm tuk ti kha ka van peh duh. Siseh law caan tampi kan van nei rih i ka hin Update cu kan nei ti lo ti ko. Kan kan nei lo le tlawmpal te ka van i tenh ta ve. Van i tenh ta cu khawh cun ka pa kha caan kan van pek lai le. Uh, Moite, update na nei maw? Sepuvan van i tenh ta ko cu khawh cun Moite sin update kan van zoh te lai. Hello, siseh. Van i tenh ta ve ka duhmi cu tuzan hi uh, ka hin kan pa nih a van kan telpi i thil sining tampi a van kan hrilhfiah i uh, keimah i ka hmuh ning te CBC USA 12 million kong ka hmuh ning te le makha pin lei ah zeitindah kan miphun kan um awk a si timi makha tawi tein chim kai zuam lai i Khatluk khan kan rak i bochan cio i aho paoh nih hetchet maw tiah kan ti i kan thinlung thazaang zong a ṭhawng. Kan ruahnak vialte khaka khan kan rak chiah dih tikah phaisa cu minung kan thinlung hi hmai a sa le cucu phaisa nih a van zulh ko le khaning te khan kan thinlung kan van chiahnak hmun bak ah khan kan phaisa zong a hong phan i phaisa mah vial kha si. I ka u Dr. Cung Lian Hup nih ca ṭialmi kha ciammam tein ka rel ve le keimah te nih a donghnak i a phi kai chuahmi cu kan ram ah hin dinfelnak diknak taktak khi kan ṭanh thlu lo caah hin mah ti kan sinak ai rem lomi kan lawhnak le hiti kan um viarnak hi a dikmi dinfelnak i kan dir khawh taktak lo caah hin a si hlah maw ti kha keimah nih cun a phi ka chuahmi si. Le atu 12 million kong ah hiti i mipi kan holh a tamnak khun hi ka ruah tikah kan dothlennak hi va dih selaw mah hihi hitihin kan chim kan rel ti lai tiah ka zum lo. Nihin kan dothlennak a dih rih lo, phaisa kan herh tuk. Cu ahcun kha phaisa dollar pi kha mitthlam ah a hong cuang. Khani zeihmanh nehnang a van naih lo tikah hin kan dothlennak a dih rih lo hmaban tampi kan nei rih caah hin mah ti i aho cio zong i kan chim kan relnak hi a si rua tiin ka ruah. Le cu chungah cun miphun pakhat a simi nih kan ruah awkah ka duhmi keimah zong nih ka ruah taktakmi cu keimah pumpak in hi tluk in kum thum le kum li ka, ka rian vialte kaltak in vaurawng in fundraise ka tuah le kan dothlennak ah phaisa ka kawl, phaisa ka herh kan dothlennak caah. Cu i kha vialte tangka hi ti van si tikah hin ka celh bak ve lo. Nain miphun pakhat sinak ah makha ruangah khan maw kan dothlennak hi kan sungh lai timi khi kha a liam ciami nih kha maw kan i dawnhter lai nihin kan dothlennak hi hitihin kan stop lai timi khi khing ka thlai tikah naisai stop naisai hlah a si khawh chungin kan cawl awk a si a thi cangmi cu thi cang ko a tangmi cu a si khawh chung bakin hlannak reng loin kan cawl awk a si ti kha kei ka pumpak ka hmuh ning te si i cucu kan miphun ca zongah cucu kan ruahnak van si cang selaw a liammi kha cu va liam te ko seh dothlennak a dih hnu ah khi a dawi huammi nih khan thil kha a kal ning in va kal te ko selaw atu Ṭawhlan yi kala ah hin cun kha vialte kha chiata in nihin in zeitindah kar kan hlan lai ti i thazaang kan i peknak ah cang seh ti kha keimah zong kai peknak si i nanmah cio zong kha si ve u ti kha ka duh ngaingai. Mah vial cu makha kong a si selaw. Zahan zan ah Pu Zo Tum Hmung a ṭhu i kan i ruah hna. Nihin uh, India ram Khualtlung an khirhnak kong, US citizen bak a si komi an khirhnak kong hna hi zahan cu kan i ruah hna i uh, Pu Zo Tum Hmung zong nih a timi cu nundan kan thiam lo tuk caah a si ko ti kha uh, amah zong nih a hmuh ning kha chim. Le zahan ahcun uh, ko duh na rak tlun lio i kha zahan ka chim ahcun 2022 ka ti le kai palh ma kha kha dothlennak hlan a rak si in ka thei. 2019 ma si 18 hrawng dek a si in ka rak thei i uh, Lawngtlai na rak phak i Saisih chuak lam tiang Ṭio tiang na phak i Ṭio i nan khua cu hiti hei banh ding a si ko mi Aa cozah nih in siang lo. Kei cu hika tiang lawng honnak nawl ka nei. Voi dang tu ah si te seh ti i ṭio bak i na kirtaknak kong kha ka chim. Le kha bantuk thinlung put kha nei u selaw hi can hi tutan ah hin kan cang hnga lo hlah maw ti kha keimah nih ka hei ruah i atu ah India cozah pi nih mah bantukin citizen US citizen bak a si komi zong uh, khirh lengmang a simi hi a ruang taktak hi zeidah a si hnga? Nang kha uh, a hram thok tein uh, India le khati US cu hiti i tile i a letmi na si i makha khan na hmuh ning te hong kan ruah tuah law ti kha ka van in sawm. A si kai lawm. Vai ah. Hi kong hi cu te kan hngalhmi kha a um lo i kan hngalh lomi chung i ruahdamh i chim hau phun sile khi ruahning cio zong a vai khat lo ngai kho men. I hiti vai tuzaan hi Zoom i ka van ṭhut zapi lakah deuh a van si i thlaruk chung hrawng hi si ka dam lo ruangah khi ka theihmi vialte zong ai peh kho lo te ko ning lo te kha bantuk um le cucaah cun tuzaan bantuk i biachim hmanh zong hi ka van i palh sual lai i mipi zong se dik lo mi kan chimh sual hna lai ti zong ka van i phang pah i vei si tuzaan na van chimmi kha cu saisih chuak tiang lawng ka tlunmi kha vai ah 2012 ah si voi khatnak khi Mizoram ka tlawn kha mu. Le cu hlan ah hin thau hna cu tipikam si ko nain Mizoram hi voikhat lawng ka rak pha le makha kha a voi hnihnak USA lei in ka rak phanh kha si le mai 2012 ah khan rak si. 2013 tu ah khan Hakha lei in ka tlung ṭhan. Le ka van chim deuh duhmi cu atu bantuk i thil a can hi vai kei cu khat lei kam ah hin te kanmah zong hi kai mawhchiat kho lo cu zeicahtiah vai ah Kawlram lei ram awn lo citizen zong kan van si Pathian nih thluachuah kan pek chaw le va sui le ngun zong tampi kan nei te ko si aw cu hlan ah kan nei bal lo hme cu Lairam kan um le vai ah hnipuan ṭha le fanaih ṭha zong kan nei lo hme cu Lai puan sen zong puan nak zong a nei kho bal lomi kha Pathian nih thlaw kan chuah le tampi kan nei le khat lei kam ah se khi a hlei deuh zong in kan vai phorhlawtnak zong um ve men ko la. Le sihmanhsehlaw hi bantukin khi kan ram ruahlopi i Kawlram lei a buai i tlun kan duh tuk nain kan tlun khawh lo lam hong um lo i cu i Mizoram lei in khi kan semnak Khualram nu le pa hna tlawn khawh a simi kha cu khi mi tampi nih khan tlawn kan duh i nu le pa ngaih a fak tuk cu nu mah khua mah ram ngaih a fak tuk cu le cucaah cun kha bantuk i kan kal i vei mah khua le mah ram zongah khati kan va luhmi thil te hna thil umning zoh tikah khan khi kai mawhchiat kho lo zeicahtiah cun khi vai kan dirhmun cu hme cu khi Kawlram lei zong rak tlun khawh bal lomi kan si. Cu i Pathian nih thluachuah kan pek i chawva singun te zong olzeu i kan van neih hnu i van tlun dingmi zong hi a ṭha tuk hme cu ti khi ka ruat le te a va si khawh lo tu kha va poi tuk ti khin ka ruat ko cu. Le cucun Mizoram kan kal tik zong ah hin vai ah kai chim ko lai khi mi tampi kan kal le mi zei paoh nih Mizo kan miphun hawi hna zong nih a kan ruah thiam ve awk ngai a herhmi cu khati kan va um kal tik zong ah khan khi chawleva suingun zong cu kan hei neih ko mi cu zalong deuh te zong te kan hman ko lai. Cucun mi cheukhat Mizoram ummi lila zong khi vai ah data an van lak tikah khi mi tampi hna cu ramdang in phaisa bawmh i Mizoram khuasa min si cu mu. Cu hlan i Halkha le Thlantlang in ti ko seh bank kan hngah i dollar kan hngah tawnmi kha atu cu Mizoram in ra dih caah. Le cucaah cun Mizoram ah hin dollar tam tuk kan luhter ve. Le cucaah cun kha zong kha khi kan thluachuah a si. Mizoram thluachuah zong si ko cu. Le kha caah khan khi a ngaingai lo ahcun hiti bantukin miphun phunkhat a simi mu miphun phunkhat a simi hna khati Pathian nih thluachuah a van kan pek i a lamkip i kan van hrawm khawhmi vialte hna khi Pathian khan pekmi lawngte a si. Keimah dirhmun in cun miphun fa tuk kan si caah khi miphun van a haimi kan si le kan milu kum thong hnih le kum 14 lio le bang khan cun Lairam a hngakmi cu ting nga an tling deuh vak lo cu ting li le thong 80 hrawnghrang lawng a si cu miphun phun khat state pakhat a hngakmi cu zat lawng si cu a tlawm tuk cu hika lei in kan chim ahcun khua pakhat tia hmanh kha si lo cu Le cu cu bantuk dirhmun kan um le kei zong nih ka ti zungzalmi cu khi a zeidang nak hmanh in a zeidang nak hmanh in vulei cung ram kip i a ummi vialte he kan i daw lai i kan i pehtlai lai i vulei cung level global level tu in miphun kan ser lai i ram kan ser lai timi kha vei ah Chin Kingdom International timi kha kei cu ka ti lengmang ko cu. Ramri ngei lomi vawlei nih ṭhen khawh lomi ram kan ser lai i kan i daw lai i Mizo he zong kan i daw lai, Lai ai timi vialte zong kan i daw dih lai i cuti hawih cun kan vulei hi khi Pathian nih thluachuah a kan pekmi he nuam tein kan hmangṭi hna lai ti khi kei vai ah hiti CBC USA ka ṭuan ka in ka ṭuan hlan hrimhrim in seh ke ka nunpi mi cu KMDif ka ti siata hin Salvation Today timi ka ṭial i Pathian khamhnak thlarau lawng si loin pumsa hrimhrim in politics zong in khamhmi kan si lai luatmi kan si lai ti khi ka idea cu si lai. Kha caah khan cutin hoih ning cun vulei cungah hin kan miphun hi i daw tein thinlung khat tein kan kal khawh dingmi kha ka saduhthah zungzal si i atu bantukin khi kan ram a ṭhat lo i Mizoram te hna valan i nu le pa hna kan va ton khawhmi hna le khati chung le khat he kan vai hmuh khawhmi cu a sunglawi tuk le khanak caan ṭha kha kan nei kho ti la lo cu ol la lo cu mah kha ti khan um cu le cu ta cu Rengkun hna va kal riangmang i Laitlang hong kai hna cu hla ngai sihmanhsehlaw vai ah khi Aizawl hna kha cu suimilam US in khi 17 kan rau lo cu mu 15 hrawng te ko sela cucu Aizawl in Lairam khoika paoh nikhat ah kan phanh khawh caah le cucaah cun kha bantuk dirhmun um lio ah si kan va tlun ve ne lo ah khua le ram hna hngal lomi nu le pa hna philhmi si cu a si kho ve bak lo le cucaah cun hi dirhmun India cozah nih a van kan timi he vai ah kai kai mawhchiat lo ka mawhchiat hna lo le zeicahtiah si kan thiam lomi cu um ko la intelligence an um ko eh Assam Rifle pawl zong an um ko India Intelligence Service zong kha khati khan copy a um ko ti cu kan theih ko a ho cio zong kan um kal tikah khan a kan ngiat ko ti cu hngalh ding si ko lekha ca khan khatlei kam ah se India cozah zong hi khatlei kam ah khin kei cu kei mawhchiat pah ko hna. US citizen hna kan si hnu i cu i vai ah. Delhi hna kalkat hna kan leng la hei ti ko mi hna zong si lo a van kan khir lengmang mi tu kha cu khat lei kam ah kan umnak ram zong kha uknak thar a hong um tik zong an duh ve lonak zong um ve men ko lai kan hngal kho lo mu kan hngal kho lo anmah lila zong cu hika US in kuatmi cu an um ve ko cu mu le kha bantukin kanmah zong cu zalong lo ngai zong in kan si tawnmi zong kha a cu bantuk i ti cu a um ve kho ko le a kan ti ko lai i sihmanhsehlaw tu lawng si lo hlan ah India cozah nih a rak nei a rak neih ṭhingmi kha a nunter ṭhan kha si ko le cucaah cun hmailei ah Pathian nih hi bantuk in cun a kan siter pek lem lai lo. Pathian nih lam a kan onpiak te ko lai i kan umnak cio tu in kan phi kan miphun le kan ram le kan chungkhat kan nu le kan pa philh loin cucun si atu bantuk harnak ton lio zongah khi nu le pa ca zongah miphun ca zongah midang miphun ca zong a ṭhahnemmi miphun tu cu si kan i zuam peng ko lai i ti tu khin vai na biahalnak kha khi atu kan simi kha cu i mawhchiat duh hlah seh vai ah Pathian nih thluachuah a kan pek ruang a si ko ti tu khin la ko selaw Pathian thluachuah relnak tu ah khin hmang ko selaw ti khi kei nih cun vai kai hnemhnak si ko le thil ṭha chuak te ko lai ti kha ruahchannak he vai si ka ruah ko le cuti hoih tu cun ka hmuh ning ka thinlung put deuh a si ti kha ka che ka langhter duh mi si kai lawm. Zaangdam. Khati ruah kha zaangdam bik. Hmm. Ha bik. Moite nangmah ka van in sawm. Update na nei maw? Cucun na neih lo zong le na siaherh mi maw? Uh, van chim law cucun donghnak le caan kan kalpi cang ko lai. Uh, Pu Moi, Kan i tenh ta ti ka duhmi a um tunai kan pastor chim. Okay, tawi deuh te van ti cang ko ne. Eh, ve ka van tenh ta duhmi cu atu i 12 million kongkau hin kan miphun kan buai tuk le a buai khi a lung a fak hmasa cemi hi va kanmah va rong timi kan si i kha nan kan theih cio bantuk kan hram tuk ten tlang rak au bak mi ruahchannak zakhat chung zakhat a nei bak he biatak te rak cawl mi kan rak si i a van i sual san deuh tikah khan a lung rak rawk cemmi kha kanmah Vaurawng team hi kan si men lai ti hi kei cu ka hmuh ning kha a si le kha cah khan atu ah thil sining hi hriamnam he ai pehtlaimi thil kongkau ah hin atu America cozah hrim nih hin biatak tuk in restrict a tuahmi a si tikah hin a rak fawi lo ti kha kan i fiang ngai. Kan i fiang ngai le cu ahcun uh, cheukhat nih zumh ning cu lo cio lo. A si kho lai a timi a zum bakmi kan um. Ah cu a si kho deuh lai lo timi 100% a zummi kan um, 75% zummi kan um, 50% hrawnghrang a zummi kan rak um le kanmah zong kan lak zong kan dang lulh hna le atu thil hiti hi atu a van can tikah hin ruak ummi cu atu nai te ah Zelensky le Donald Trump bia an i chalh hrawnghrang kan van theih cio i Ukraine ca hin dollar ting billion 170 ranglo kan in kuat hna tiah American lei cun record a um. Ukraine president nih khan billion 70 lawng pe kan hmuh ko cu timi kha um le khaka dah billion 100 cu a um ne timi kha cuti ngaingai hohmanh nih khan an phisinnak le an, an chimnak kha um lo le hriamnam kongkau cu a hioh tukmi cucun a thli thil tuahmi kha a haumi si tikah khin a rak foi bak lo le zeipaoh hi risk bak kha a si ko le cucaah cun hi kongkau ah mipi tampi kan thinlung a vaivuanmi hi kan theih hopoh kan theihthiam ko le hi zawn te hi nai zong ah cun CBUSA meeting zong ah cun a zei khom siseh hi pin lei ah hi kongkau kan buai a si ahcun kan miphun kan dothlennak pi caah siseh kan miphun lungrual ṭanrual khawhnak ding caah siseh dawnkhantu chin lengmang a si lai caah hin hi kongkau hi cu a si khawh chung in tawlreltu taktak a simi ṭuanvo neitu vialte kan i tong cang i a bik in Pu Zing Cung uh, CNF lei i siseh Chin Council zong siseh amah pumpak zong ai tel ve. Cucun hruaitu lei kap kadang kadang i CDF lei siseh CNF lei siseh hruaitu lu le ban zong kha an tling i Cunih cun hitin donghter cang ko usih an timi kha an chim. Lekha pin i a buai rih huammi hi cu zei kan ti hnga khi khi buai a buai huam taktak mi sawsawh khi kan a si dingmi kan si cang le cucaah cun hi zawn hi cu an kan fail kan fail a bik in kan in kan in ti piak khawh bak hna lai tiah bia rak kan kamhtu Mirang lei kan Mirang lei a rak kan kamhtu hna nih khan miphun dang lei tu hna nih khan an kan kamh ning khan thil an kan tlamtlinh piak khawh lo caah khan hriamnam lei thil a si caah khan zeidang thil bantukin a hliam dawi awk le zu dawi awk khi a ṭha ti lo i, i mih viarnak a si ti cucaah cun hi vial hin kan thinlung daihter cang ko si timi kha i ṭha te khin biaphuannak kha an tuahmi kha a si i khate kha naite CBC meeting meeting a va kai zong ah khan an chimphuanmi si i kha pin i a dai duh lomi pawl hi cu vei buai huammi sawh buainak chuahter ai timi sawh khi a si dingmi kan lo cang. Cu te cu van tanh ta ka van duhmi si. Kai lawm. Okay, okay. Siseh. Seh cu mawi te nangmah seh. Ce, ka lawm ka mawi. Voi zei ka chim hlan te khan update pakhat te van pek ding ka nei. Ka nak khin nungak bawi ṭhi sung zaitu nih khan lihnin a tuarmi hna caah zakhat a kut a van samh. Khate kha update ka van pek khawhmi siseh, tam cu ka chim ti la lo. Tu zan ah a kan ṭhutpitu ka pa nih khan chim a van herhmi vialte kha a van chim dih ko i amah chimmi tu kha ka van i rinh ko la. I a chimmi a van peh pakhat te ka duhmi belte kha cu zeipaoh hi kan chim lengmang bantuk in caan caan a caan a kalmi chungah a ummi kan si tikah zeipaoh nih hin caan an neih i tu hi cu kan har caan si. I kan har caan ah a caan a si ve, a si ve bantuk in kannih nih bawmh caan a harmi harnak a tongmi kha bawmh caan kannih a si ve caah khan kha thinlung hngal buin put buin tuzaan ah kut a samhmi vialte an cungah kan i lawm tuk timi tu kha vaurawng ṭhim aiawhtu khan van chim ka duhmi kha si. Zeicahtiah cun kannih cu kan nunnak hrampi cu Pathian ah khan ai tlaihmi lawngte kan si ko la tiah zumhnak ka ngei i Pathian kan i tlaihmi i a character pi cu a dawtnak kha si ko kan thilrit a kan chaanpiaktu cu amah kha kha si ko i kannih a fale zong kan minung hawi hna zong kha harsatnak a tong vemi kha kanmah le kan si khawh tawk tein nun hrawmh nun ngeih kha kannih nih kan tuah khawh cemmi kha a si ko caah khan tuzaan ah cu thinlung ngei buin siseh cu hngal buin kut a samhtu vialte nan cungah kan i lawm tuk timi tu kha keimah lei in van chim khawhmi siseh ka pamawi tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Canada lei update nubawi nih a van kan tuahter khawh i kan i lawm nubawi kan i lawm. Na kan zoh ti ma zoh ti lo ka thei lo na it cang men lai. Kan i lawm. Siseh ka pa nangmah nih a donghnak na siaherhmi donghnak lei ah van kan cah la van kan chim law cucun a donghnak kan tuahpiak thlacam nain a donghnak kan tuahpiak lo cun tuzaan kan caan kan donghter colh ko lai. Si tuzaan ah caan saupi bia thinlung ah a ummi chimnak caan ka nei i kai lawm tuk. I atu bantukin Vaurawng nih nan kan sawmmi hi na kan dawt caah a si. Cucun Vaurawng hi kum li chung zeitin hme nan thisen le nan thazaang nih a celh nan mitkuh cim lo hi tluk i retheih nan tuarmi vialte hi zeitin hme si khawh timi khi ka ti zungzalmi si. Le zeiti si hmanh ah Pathian a um. Pathian nih khan an bawmh hna i Pathian thawngin hi dirhmun nan kal khawh pengnak hi a si ti kha vai ah van chim ka duh i nan cungah lawmhnak van langhter kha ka duh fawn. Cucun si rianṭuannak cu a kum a kal a sau tikah khi vei ah a ṭha peng ti awk zong kha a ṭha lo. A vei ahcun a hlan ahcun atu i kan timi lila zong kha vaurawng ngaihchia bik kan si tiah Dr. Bawi nih a timi kha vaurawng hmang in mi nih tangka an pekmi hna nanmah sin theng in thawngzamh i cuzat kan thawh ti kha an rak duh bikmi caan zong cu ngaih awk cu um ngai taktak le sihmanhsehlaw kha vialte zong kha tuzaan ah ngaihchia ti zong khan i ruat loin kum li tiang tiang hi bantuk tlangau kho um Pathian a kan pek i hi bantukin kan rianṭuannak zong hi Bawipa khuakhan a si. Bawipa lamhruainak a si ti tu khin hi pin lei zongah thachia loin hong kan au piak peng ko u timi zong kha van in chimh hna le van in nawl hna zong ka duh ko. Le thil kan timi hi kei cu ka chim voi hra Jesuh Khrih nih a dongh tiang a hmunmi nih khamhnak an hmu lai ti a timi bia te khi ka nunnak ah hin thlarau lei zong in cucun vulei sining zong in khi kai tlaihmi si. A dongh tiang hmunh hi kan i zuam ve i kan ṭan ve i kan tuah khawh ding kha a herh tuk ti ka ruah caah vaurawng zong hi nan tha chia hlah seh. A taktak lo ahcun dollar fangkhat hnih te he khi hmun dang ka dang Kawlram te hna cucun khi ram hnihnak he te ko sala te khi bantuk hmun hna ahcun tampi man a si ko. Khati bantukin nan hmuhmi tete kha thachia lo tein khi a theipar tampi a tlai khomi a si ko ti tu khin ruat ko law kan au piak peng ko ti zong kha van chim ka duh. Le tuzan ah a kan ngaitu le hi pin lei zong ah kan bia a thei laimi nih se nan ruah lo ning in kan chimmi a um lai, kan palhmi zong um ko lai, le kha vialte zong kha i ruat thiam a si. I ruah thiam a herh tuk caan hi atu lio hi a si. Kan i ruah thiam ahcun khi kan miphun zong hi khi dotla tein pakhat le pakhat kan i cohlang lai i ni ni khat ahcun Pathian dawtmi miphun kan si le Jesuh Khrih in Pathian nih a thimmi miphun kan sinak zong hi a lang te ko lai. Le cucaah hohmanh thachia lo tein tuzaan ah hin si kan thiam lonak ah i ruat thiam u selaw hmailei ah si a ṭha bik tu in ka ti khan hawikomhnak cucun bia chim ruahnak in nei peng ko si ti tu kha chim ka duh le kai lawm tuk. Pathian nih thluachuah van duhnak in pe cio ko hna seh. Thlacamnak kan nei ta lai. A lianngan kan Pathian Bawipa, tuzaan ah hin nangmah nih hi bantuk caan ṭha hi kan pe hlah law, kan Pathian vaurawng zun thil hmang in na fale hna hi tlang kan au kho lai lo. Kan Pathian Bawipa, harnak a tuarmi miphun hna nih kan Pathian Bawipa, kan ram nih a herhmi vialte zong hi chim khawhnak kan nei hnga lo. Kan Pathian Bawipa zeizong te hi Bawipa na ṭhatnak lawng tein si dih i harnak fak bik kan ton lio zongah hin dawtu Pathian nang nih tong hna seh tiah na kan ti piakmi si lo i nang nih cun dawtu Pathian na zaang tu hi a fak vemi kha kan si ko. Cucaah dawtu Pathian tuzaan ah atu bantukin bia a ngaitu le a chimtu vialte hna zong dawtu Pathian mi zawnruahnak, nangmah na sermi minung zawnruahnak, kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah hrimhrim nih ka unau lakah santlai lo bik caah rian nan ṭuanmi hi keimah caah nan ṭuanmi a si ko tiah na rak timi te kha kan Pathian Bawipa santlai lo tete si hmanh u selaw santlai ve lomi hna harnak a tuarmi caah tlawmte kan pekmi zong hi Bawipa nangmah nih khan na rak tem i nangmah nih khan dawtu Pathian khimnak ah na rak hman ve ko. Kan Bawipa nangmah ca lawmhnak a si ko ti thei bu tein hmailei ah Bawipa kan Pathian chaw le va zong kan pek khawh i tuzaan bantuk ah cu hlan zong ah a pemi vialte zong nih kan Pathian Bawipa cuticun nangmah hmai hmu tein kan Pathian an pekmi hna zong hi an cohlan thiam ve an lawmh ve nak ah can khawh nak hnga ding tiang Pathian Bawipa nangmah nih thluachuah vanluhnak kan pek piak law kan Pathian Bawipa tuzaan bia kan ngaitu vialte dawtu Pathian pumsa thlarau thluachuah pe hna law kan miphun hrimhrim hi dawtu Pathian tlang cung i tlakmi khua bantukin Bawipa kan Pathian a lang kho vemi le kan Pathian mei inn ceu nih innkhaan vialte le a muimi paoh a ceuh khawh bantuk hin kannih ve zong miphun dang sinah na ceunak a langhter khotu miphun kan si khawhnak lai na fale kan miphun Chin miphun nangmah an zumtu hna nang nih kan hmang law hi vaurawng zun thil tlang aunak kum li tiang lam na hruaimi thluachuah na pek hna bantukin hi pin lei zongah tam chin in tha le zaang pe hna law thluachuah pe ko hna tiah Khamhtu Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan Ni lawm tuk. Bye bye. Lawm tuk. Bye bye law. Kan leng committee Pathian nih thluachuah pe hna seh. Kan i lawm tuk.